Bon tardi, bon tardi radio escuchanan di Bos di Boneiro. Ta nos atrobe den nos programa di deporte di tur dia di siman di djaluna pa djabierne pa trece bo e noticianan di deporte cu a sobresali durante di e dianan. Señornan nos ta awe un saludo pa Boris cu ta tras dje konopinan, pa Erika Mercera tambe. E manda un saludo pa Feliciano tambe. Si teme mira Feliciano, Feliciano ta na bida? E ta ei si? Ah, ok, pasobra masha teme mira el, ma fe dia na buta bo ki den Feliciano ta bin ki banda. Kon? Saludo pa Feliciano piloto. El a siña ai nada mi ntende di dje. No, asina ki sin por Feliciano. No. Sí, shona, nos ta ei den nos programa di deporte. Un kantidat di informashon ku nos tin pa awe tabatin kontinuashon di futbòl di Federashon di Futbòl di Boneiru. Tabatin weganan interesante. Nos tin e skema tambe di e weganan ku ta bai tin e siman aki, e siman ku ta bini tambe. Nos tin bastante informashon di FFB ku nos a haña. Tambe di Bovobo tambe nos tin informashon. I tambe e resultadonan internashonal tantu den Champions League i tambe preparashon pa sprint trainer tambe di NBA. No, no, NBA no, di Major League Baseball. Tambe resultadonan di NBA tambe nos tin pa bo. Depende kon e tempu kana, nos ta trese nan tur dilanti pa nos oyentesnan. Nos ta bai ranka sali ayera den tremendo partido di futbòl den stadion Antonio Trinidad kaminda bo ta tin ayera ate riba nos pantaya aki Juventus e team di Alipio Gulu ku ta den den desaroyo den renovashon di e ekipo ayera a pèrdè kontra Young Boys ku skor di 3-0. Young Boys a sa di gana di Juventus e team di Alipio Gulu amigu di Ibi Serous anto. E golnan a wòrdu anotá durante dje wega tabata na di 12 minüt di wega ku e hungador Jurek Beaumont ta skor un tremendo tiro liber para ke toka sorprendé portero Weyman asina pa habri markador pa ekipo di Young Boys bai ariba 1-0. Anto despues djainana wega sigui hunga yega te na halftime ku e skor di 1-0 pa Young Boys, el a bai sosiego y den di dos tempo Young Boys a bini pa asina pa amplia nan score haci el mas amplio pa nan y mirando cu nan ta bringando pa ta drenta den caya seis tabata ta na momento na minuutnan e rabo ta riba e rabo ta bou na minuut ayera e rabo ta riba e rabo ta bou a klop e dia djayera. E dia di Valentine na 69 minuut ta Daryl Isenia, Darin Isenia, ta score e di dos gol pa Young Boys y despues tabata Cleberson Frances na di 92 minuut a score pa ekipo di Young Boys gana di Juventus cu score di 3-0. Esey ta den e partido di campeonato ayera aya den Stadion Antonio Trinidad. Tambe tabata ta live streaming tambe di Bos di Boneiru tabata presente. Narador tabata ta ke ke ayera e narador tabata ta Siki Siki Coucho ayera a nara e partido di ayera. Nos a comprende cu awe tambe tin wega, awe tin Estrellas contra Independiente ta un wega cu a keda atras, un wega cu a keda atras. Fi ke dia wega mester a tuma lugar. De wega mester a tuma lugar den siman di di sinku, siman di sinku e wega mester a tuma lugar. Anto awe e e wega ta bai tuma lugar den Stadion Antonio Trinidad. Juventus, no, Juventus no, Estrellas contra Independiente. Esei ta e loke ku tin awe. I e parti di ske, mira ke wega di ta dia si nos ta tene e siman di nuebe aki, si nos ta bay kuminsá e siman di nuebe di futbòl, anto e siman di nuebe di futbòl ta ku e weganan ku tin programá pa e siman di nuebe, siman nuebe ta mañan djabièrnè, mañan ku ta dia dieseis di febrüari, mañan djabièrnè tin Vespo kontra Vitesse. E dos ekiponan ke ta bai topa otro djadumingu. Djadumingu, Ibis Herou, skucha bon. No ta e weganan ku ta bai tin. I awor bo no ta bisa ku nan bo no tin un skema, no tin nada. Uruguay ta enfrentá e ekipo di Atlético Flamingo Candela den Pipa. Esei ta djadumingu dia 18, Uruguay Flamingo. Despues nos ta habri siman riba djarason. Bo tin Young Boys ta enfrentá ekipo di Real Rincon. Anteori bo tin djabièrnè ku ta dia 23 di 23 di djabièrnè 23 bo tin Atlético Terra Kòrá, ATC, ta enfrentá ekipo di Independiente di Boneiru. Anteori bo tin djadumingu dia 25 bo tin pa shetor djanochi ha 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 para ke tom tene bon Boris Juventus kontra Arriba Peru. Aha, mi ke mi ta bai prepará pa e wege, wa. Ta bai ke prepará ke wege, paso mi a mira ku mi mester pone ku un gol kontra Juventa. Axel Mercer a tende? Aha, mi ta kere mi mester pone ku un gol kontra Juventus. Asina na edat ku mi tin ki mi sikiera marka un historia, un record. No, pasobra bai hunga pa Ariba Peru hinka un gol pa Juventus. Eh, no, pero Ariba Peru tin ku bin hunga 90 minuut si, eh, Boris. Bo bin hunga 45, ora nan ta laga mi hunga den e prome 45 minuutnan, ya e ora nos ta drenta score nos gol, despues si nan ke para e wega, nan kuenta ku FFB. Ta nan kuenta ku FFB, basta mi drenta hinka mi gol, anto Ke ta legítimo, anto despues na asuntu ku FB si ta 45 minuut so nan ke hunga kuné. No hasi kuné ariba Peru, no hasi kuné. Koinsoso de temporada ku mi tabata dirigí ekipo di ariba Peru e kos sin por a sosodé. Hunga hunga mitá wega 45 minuut no. Nos ta hunga 90, pèrdè òf gana ku doló sin doló ku rèfri kontra nos òf rèfri no kontra nos. Nos ta wega tin ku hunga 90 minuut. Nos ta gana ku kara na laira. Anto kaminda ku no tin sufisiente hungadó mi meta buta mai ku un banda subi tereno. Ta asina ku fásil e kos ta bai. Pèrdè no ta pèrdè pa default si. Koe di mai sosodé ora ku ami ta dirigí un ekipo. Ta ta e weganan ku ta bai tin den e siman aki pa loke ta trata FFB. Mira ki FFB a saka un vakatura tambe. Ami no a komprendé si e Luti Balentin, mi ke men di no rabia ku mi. Luti Balentin, presidente di FFB, ku ta na kabes di e federashon. Nos ten warda un ratu ke yamada si nos ta bin un beki ke yamada na. Luti, skucha mi bon, m'a mira un vakatura sali, e vakatura ta butá na Hulandes. Mi ke men sak'é na papiamentu tambe, no por ta ora mi tambe por solisitá pa ora mi mira e voorwaardennan ku tin, mi tambe por solisitá pa wou un chèns di traha komo den e akademia di coach di FFB ku nan ta butando. Kinan a saka un vakatura pero e ta na hulandes. Obi, bai Obi solisitá. Mi ke Obi a solisitá kaba. Obi a solisitá. Den e keshonan, duna Obi un chèns, paso Obi a demostrá ke e ta traha ku e muchanan, e ta desaroyá e muchanan futbòl bon. Nos a yamada? No, no ki rato nos ta nos ta abri nos liñanan pa nos risibí yamada. E men di, tin oportunidat, tin vakatura, si bo ta sinti bo ku bo ta un bon entrenador, ku bo por guia e muchanan di U 13 ku U 15 den e akademia di FFB, nan tin un vakatura pa hendenan ku ta interesá. Nan sa ke fakatura na hulandes. Mi no ta bai les'el, pa ñoe no hari mi na radio pasobra mi por lesa hulandes. Nan mester sa ke ku nan ke na papiamentu tambe. Ok, bo na ingles, spañó tambe. Si bo pone na spañó tambe mi por les'é. Bo mende? Asina, na hulandes mi no ta bai les'é pasobra nan ta hari mi na radio pasobra mi mi por pronunsiá e palabranan na hulandes masha bon. Ke men di sak'é na papiamentu, nos ta lesa ta kiko nan ke ei den. Pero sigur ta pa e U 13 i e U 15 nan, nos komo den OB a solisitá kaba ashonan. Si no tin mas hende ku a solisitá, OB sigur tin ku haña e chèns. Primo OB, bo ta ei? Esei ta parti di FFB. FFB manda ta basta ku FFB tin. Nos tòg pasa riba e e vakatura ta bisa lo siguiente, De Federashon di Futbòl Bonoriano zoekt voor de Federashon di Futbòl Bonoriano Akademie trainingscoach voor de twee leeftijdscategorieën, U 13 en U 15. Binnen de Federacion di Voetbal Bonaireano Academie wordt er volgens een technisch, tactisch ontwikkelingsprogramma programma tweemaal getraind van 4 di atardi pa 6 or di atardi. Binnen de academie wordt er op maandag tot en met donderdag getraind. Esei e ta sali bisa den su partinan. To e loke ku nan ta pidi den esaki ta in de sollicitatiebrief graag de volgende informatie en ervaring vermelden. Carrière, ah oké, Obi bo tin un chance? Pasobra nan ta bisa carrière als clubspeler en e koki ta traha pa OB e koki ta traha. Mi tin mester sigui e ta traha pa OB. So nan ta bisa carrière als clubspeler en nationale elftal. Ke men OB a hunga den club, den team di futbol aki nan, anto e longa den nationale elftal. Anto no den kualke nationale elftal. E longa den seleccion di Antillas. Pa klasifikashonnan pa mundial di un dje añanan ku ta tin den pasado i tambe el a mende a longa den diferente club na Boneiru tantu na Kòrsou tambe anto e ta tin bon resultado tambe pasobra el a bira kampion tambe. Kiba ku aki ta traha Obi no wòri bo nan a trae ku aki spesialmente pa bo. Carrière als training en coach bij jeugd elftal. Atay, koe bisa bo stan Obi a tra, Obi a train mucha, el a train hende grandi, el a zundra nan, el a el a donder op nan, nos pone el asina in Holandes tambe, pone nan bira campeon, el a hasi Real Rincon campeon toch? Amo para ketu ke men Obi bo tin tur chance pa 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 bo gana esaki. Beschrijving van genoten jeugdcursussen en licenties. Hey! Aki nan sinta para ketu. Kua nan bo tin, Obi? Obi tin, e tin, e tin lisensia segun mi di mucho, no, Obi? Nan no sa, Obi. Obi rason bo. Para ketu. Ai, nos, si, kua ta problema no? Obi, koke traha nan a traele pa bo mesun. Ervaring met betrekking tot mentale. Ervaring mentale. Obi, konta ke kabes, konta ke mental. No, e guy ki tin un mentalidat para keto, bo. No, bo. Sociale ontwikkeling van jongeren. E koki ta traha e ta pa persoonlijke motivatie en tur e konai obi ta hasi. Ke men di guy tin e tin hopi tempu, e ta stima futbol, futbol tambe gust'é. Obi e koki ta papia ta. Pabia ta para ketu. Mas kosnan ta pidi, pero ora mi mira tur e kon a empathische vermogen voor jongeren, indien in het bezit graag onderwijsbevoegdheid, ervaring als sportleider, pedagogie. Nou, esei nan si mi ta kere obi tin ku. Anto e otro un parti ku nan solicitatie mogen zowel in het Papiaments als Nederlands gedaan worden. Ora nan mester a saka e solicitud aki na Papiamento tambe no. Luti, laga nan traduci e e vacature aki na Papiamento to ponele riba esa e Facebook page di FFB pa nos tiña pa nos lesele pa hendenan ko. So ami tambe ta un coach sin papel di futbol grandi, mi tin papel di futsal si. Ke mi mi tambe mi sa mi no sa nunca no, mi tambe por solicita of no abori. Bo comprende? Nos wak esei ta loke ku FFB ta buta. FFB tin mas cos, FFB ta amo activo amo. Por inskribí te ku nuebe di mart, esaki no ta trata di vakatura pa pa coach, akademia, pero esaki ta trata pa torneo di futsal. Nan tin un komishon ku ta traha, Komishon Futsal Boneiru. Por ta bisa nan por bo por inskribí te ku nuebe di mart, por inskribí tim di hende hòmber i tambe hende muhé. Nos tin yamada? Yamada bo ta den aire? Ta obi? No. Nos tin yamada den aire, yamada, bon tardi, bo ta den aire, nos scucha bo. No, no, Randy, no ta Ubi ta yama, ta Ibi Serous ta yama. Ibi, ayera bo, bo brochi aki hay un derota atrobe. Sí, pero Randy, corda bon, ta tres pa nada, pero bisa e bon fanaticonan ta cuanto Atletico Tera Cora a dale. Ya, ayera ta cu Young Boys a hunga. Awel corecto, tres pa nada. Atletico a dale cinco pa nada. Ah, ok. Ba comende? Si. Nos tin mas Cora bon. Atletico ta recora tabata tin ta un un. ekipo ku tabata tin Flamingo dominá te despues di half time. Ba komete pa algun frakaso, no frakaso, algu inhustu. Nan ta Flamingo ta un offside, anto e nan ta fluite. Ba komende pero ya, nos ta prob nos ta wori kisai so nos ta sigui hunga futbol bai. Gewoon, ba komende. Pero Randy bo sa un kos ku ta duel mi hopi? Pa un simpel Laga nos bisa pa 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 bo saka un simpel kaarchi pa bisa kon e weganan ta bai, ta kiko ta pasa? Ta nos haña un un miyon dòler? Ta kiko kiko ta e problema? Mi ke tende, kiko ta e problema? Ata un kos tambe ku mi a tende. Mi ta bay wak ku mi por traha henter, pone henter e skema riba konto mi ta mi ta zorg pa bo tin e, bon? Korekto. Anto mi a tende tambe bo ta bisa ku bo ta bay nara na Kòrsou. Si. Bon, ta bo libertat i tambe. Nos por bay nara na Aruba tambe. Awèl, Fabien, ami si ta duna bo Fabien. Ba tende? Mi ta duna un fabien, pasobra kiko ta pasa, mi ta kòrda dia bo ta DT di di Arriba Peru. Kòrda bon, ba sali kampion, ta bèrdat si òf no? Si, kon bo laga, no, no, mi ta ta ku Aruba Peru, Aruba Peru a bira kampion, Bo ta Kopa papia FFB. bèrdat, bo no ta ripará tur hende ta sera nan Ma boka. sali den, ma sali den bòm, Anto tòg bai ku un kopa basta grandi. E wèl korekto. Mende? Ba komprendé te kosnan mi ke men nan mester laga wak. Nan no nan no mester hasi kosnan manera skema ku nan a saki. Nan a pone na hulandes so dikon nan ta pone na papia na papiamentu tambe? Ah ma no me sa e Lu ta skucha nan ta bai hasié na papiamentu. Korekto mi ta haña bo sa kiko Semper bo sa Randy, mi tin masha rabia riba e kos aki. Kiko nan ta pensa ta parese Hulandes? Kiko mi ke men bo sa stop no e sistema no di bisa ya meneer, ya meneer. Anto mi ke men nos por. E kosnan mi ta na bo sa tin hende no ku tin posishon altu anto nan ta menospresiá nos ku ta akinan i ku nos por. Randy danki aun ku bo permití mi drenta den bo programa anto mi ke pa nan yama bisa ku ta bèrdat si òf no. Dikon bo no ta sak'é na papiamentu? Anto no pone No pone traba den camina di Ubi tampoco. Pasobra oi Ubi tabata un bon futbolista, e tambe por. Oi e tambe por. Loke cu nan ta bisa e mester a hunga den seleccion, e mester a. Si, correcto, Corrala si Real Rincon campeon. Si, si. Correcto. E tambe a hunga bira campeon. Sí. E men di e e e vacature ei ta p'e. Danki un bia mas ku bo ta permití mi drenta den bo programa pa mi por papia. Ok? Ok. Sigui papia Brandy, no koberdiá. No, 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 no Anto tene kuidou sí, pa nan kontratá bo tene bo na Kòrsou òf na Aruba, pasobra bo mester komprendé ku Kòrsou tin 150 i piku mil alma, Aruba Tambe ta den shen ta bai ariba kaba. I Boneiru ke 25 mil hende aki, bo por kohe bo kamina bai. Ah no, pero Feliciano no ta permiti e kos asina. Ah well ok so. Feliciano ku Erica no ta permiti e kos asina. Bo sa kiko tambe semper mi a puntra, mi ke sa kuantu Feliciano ta kobra Pa bo nara un wega. No, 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 esei sí bo tin ku puntra Feliciano mes, esei bo tin puntra Feliciano, Feliciano ta konta bo e parti nei. Sí, korekto, e por bisa no, e no hasi manera un bes e sera porta, hasi kos tras di porta. No, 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 esei no sa lag'é pa, esei. Hasi kos públika, mi ta kobra tantu sèn pa mi. Pa bo nara un wega, pasobra ku ta mi deseo. Mi ta lag'é keda den man di radio, anto radio ta atendé ke parti ei, e sobrá ta keda den Eilandsraad. Porta Masha será. danki. Bon, te ke ratu. Ibi, Ibi, Ibi! Ora bon, mi ta traha na aeropuerto no, Ibi. Futbòl ta nos hòbi. Anto. Ya. Um, nos tin mas yamada ta drenta. Un saludo pa Broertje Reines allá na Kòrsou, mi amigo di Vigilante. Ki ora ku nos yega Kòrsou para ketu, práktikamente te ta mi taxi na Kòrsou. Um, nos tin yamada, yamada por ta den aire. Randy, bon tardi. Sí, saludo, bon tardi. Sí, mi ta tende i mi ta bisa tur ora e palabra ku sierto hende ta usa na Boneiru ku nos no por, pero ata ibi por. Bo ta komprende? Sí. Ibi por, algun hende por na Boneiru, pero ta esunnan ku no ke hasi nada. Anto nan ke biba sali dependencia di otro, anto nan ta bisa nan no por. Sí. Anto ta esei ta e realidad na Boneiru. Tin hende ku por, tin hende ku no por, pasobra nan ke depende di otro pa otro hende hasi Ok. por pa nan. Boy. Anto ta esei. Boy, Ya. laga nos kua. Bo tin kua deporte di bisa? Korekto. Sí. Ayer e wega tabata asina bon. Ya. Pasobra e score, ya, imagina bo, tres nada ta bastante, ya, esfuerso. Anto, ya, sigui asina ku e ekipo Lai ai lai puntra bo pasobra. boy paso abo m'a ripara ku bo a bira ta yama den nos programa di deportenan tambe. Kua tim di futbòl bo ta na Boneiru? Kua di e tim di futbòlnan bo ta? Eerlijk bisa. Kua di e tim ku bo ta No, simpatisá kuné? Wak, ami a sali di Rincon, mi a nace na Rincon, bo mes sa ta e team di Rincon cu semper cu ta tabatin e e fama cu ta Real Rincon, pero ya ta dos ekipo tin na Rincon, Petro cu Real Rincon, te men ami ta mas apoya, ya ami lanta cu Real Rincon, anto ami ta fanatico Real di Rincon te ainda. Bo no bala nunca si boy? Na scol mi a yega un bala, pero nada mas. Otro deporte bo a yega haci otro deporte? Ya, mi a yega un practica fut, no futbol, futbol na scol, pero mi a yega participa den un ekipo di volleyball tambe un tempo, Amstel. Mi tabata den ekipo ahi, despues ya. Antes tempo mi tabata mas chikito mi tabata haci e deporte di boxeo. Mi a haci, ya, Bo diferente. tira dos japa ainda si? Ta, e chap ta keda den bo pasobra bo a train e tempu ku bo tabata train ya e e deporte di boxeo e kos ta keda den bo, bo ta komprende? Ya, bo. Anyway, Ok. danki pa skucha mi, pasa felis tardi. Bon, danki boy. Ay, pero ke wak boy bon, pasobra boy ta tira japa, han? Bo tende Boris? Ah, boy Boris? Bo tende bon? Bo topa boynan aki, ki dou. Nochi bo ta tende no? No a tende no ku boy ta tira bo ta e ta tira jab haa e ta jab e ta manda un links e ta manda un rechts para ke to boy boy wen klaro boy nos ta famia nos bai ku esei ku nos ta famia tambe ta bini di rincon mi tambe ta bini di rincon si manera nos a papia di e komishon di futsal di Bonaire futsal. Ta pidi pa tur hende, tur ekiponan ku ke inskribí, nuebe di mart bo por inskribí, te ku nuebe di mart bo por inskribí. E torneo ta programá pa hunga dia 21 pa 21, 24 di mart, e wikènt ei, anto ku 28 i tambe 31 di mart tambe ta e wikènt ei, bo ta haña e weganan di futsal. Bo por inskribí. Diesinku aña bai ariba, tim di hende hòmber, tim di hende muhé, ker men di tuma kontakto ku hendenan di Komishon di Futsal, strepe bou ffb at hotmail dot com, einan bo por inskribí, te forma bo tim pa bo gana. Nos tin yamada den aire, yamada bo ta den aire. Hey Randy, kon bai? Bo kanta ku Eddie. Bon. Eddie, bo tambe ta tira jab? Te no wak un ratu. Bo sa no mi mester a rebone pasobra a un ko historico na Boneiru. E radio Lechora. Bo sa kiko? Sí, konta Bo ta nos. prome hende ku a entrevista boy i pone boy papia kos na luga. No, no, no Eddie, no, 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 no. Sigui papia Eddie. Eddie bai? Eddie como bai? No, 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 no. Eddie a bini, eh, boy a bini, el a bisa ke tambe hunga futbol na skol, skol futbol. Mi a verwacht el a bisa ke el a hunga futbol di kaya. So esei tambe ta hopi in na rond mundo wor ke futbol di kaya. Ta einan na futbol, of no, abo hunga futbol di kaya Boris? Bo sa ke ta futbol di kaya? Yega bo ta do piedra riba kaya ku eseinan, kuminsá skòp bala ku tur eseinan, asina ei, òf bo ta yega riba un plenchi. Si, kibra pia, raspa pia, bai riba asfalto, tur esei na futbòl di kaya. Bo mende? Bo a yonga futbòl na skol, bo a yonga fòli tambe den tim, man. Ke men di, ha, ya bo san sa. Esun ku mi a gosa mas tantu, el a tira jab tambe. Bokseo! Mi anochi, wak bo kaya. Ha. Nan no sigui wak. Si, manera nos a bisa, diesinku aña bai ariba. Bo por inscribí pa e parti di futsal. Esei ta loke ku FFB tin den nan programanan p'e dianan benidero. Awe nochi tuarda tin Estrellas kontra Independiente. Tambe nos ta switch over bai mesora tambe. Nos haña aki nan di Bovobo. Bovobo mester tabata tin torneo di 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 volleyball. Kuminsá ta tuma lugá, pero e pase no se komprendé lo wòrdu posponé i poné un otro fecha, anto e fecha ta dia 23 di mart. El a wòrdu di schuif, anto te ainda e bendenan ku ke inskribí nan por inskribí pa partisipá den beach volleyball i tambe beach beach volleyball anto ku volleyball normal tambe na Kompleho Jorge Nicolaas ku tin ku tuma lugá den e E dianan ei, nos a purba wak, nan no wak ku mi por yega den e kaminda nan a mira e e partinan ei ku ta di Bovobo, Bovobo Volleyball. Nan a drenta den akshon aki, i nan a bira aktivo, nos ta mira aki, ei, nos wak bon, si. Si volleyball tournament anto mi probe aki nan mira ki dikon e konan aki no por ta na trae na ingles trae na spañó trae na hulandes na chines na tur pero pone esun di na Boneiru esun na papiamentu tambe paso t'esei ta nos idioma anto nos hendenan ke skucha kosnan den nos idioma anto nan tin un volleyball tournament anto ami por lesa konan aki na ingles masha bon no ami tin miedu di bisa no. Registrashon ta te ku dia diesshete, te men te ku djasabra ki bo por registrá bo tim pa bo partisipá den e volleyball tournament ku ta bai tuma lugá dia 24 di mart na Jorge George Nicolaas, Complejo Deportivo Jorge Nicolaas, Kaya Amsterdam. Te men di pendenan ku ta interesá, ekiponan ku ta interesá, si nan ta asistí ainda tambe, si ekiponan di volleyball ta asistí ainda, Inskribí pa bosonan partisipá, asina pa nos bolbe kuminsá ku vòlibòl tim pa kompetensianan di vòlibòl na Boneiru ku ántes tambe tabata hala masha hopi hende mes, amo tempu di BSF nan aki pa Raketo amo na Raketo. Anto tambe tin esun di beach vòlibòl. Tin punta Sharita Silva ku nos por traha un tag team. Ano, Boris, bo ta den? Nos por nos por traha un tag team pa nos bay hunga beach volleyball den stadion di playa. Awor ki stadion di playa tin futbol ma awor ki ta beach volleyball nos tin den stadion di playa. Tin un cancha di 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 santo traha den stadion ey. No ariba e tereno, banda e tereno, no ariba e tereno, banda e tereno. Anto esey ta tuma lugar dia 23 di mart. Anto te cu dia 17 februari ta e dia cu bo por Ta e ultimo dia ku bo por inskribí pa partisipá den vòlibòl na Boneiru. Nos wak ki mas nos tin pa bosnan. Switch over pa e kòm a bai ku weganan di Champions League ayera. Bo wak nan? Ayera Mbappe skor su di 44 gol den Champions League. El yuda Paris Saint-Germain di gana di Real Sociedad no hunga kuné ayer ei. Dos nada nan a gana di Real Sociedad. Mbappé hinka su di 44 gol el a bai komo number 12. E ta e ta uni su mes na e 12 hungadornan ku tin 44 gol riba nan nomber den Champions League. Ato nos sigui wak ki mas nos tin pa bosnan. Minuutnan ta bai nos tin basta un par di minuut ainda pa pasa riba diferente segun nos tin. Young Boys tratando, nos a pas'é hoy caba si, Young Boys tratando na sigura nan presencia den Kaya 6 despues di gana Juventus ayera cu score di 2-0. Na Aruba nos tin RCA ta cumpli 90 aña di existencia. Tambe tin, mira ke nos a switch over bai riba e parti di atletiek aki tambe. Taimir Burnett den weganan Olimpico riba 200 meter. Burnett aki, Taimir Burnett, mester ta famia di nos amigu Burnett aki na Boneiru. Ta kome? Sigreal Burnett, no tin punto Sigreal ku ta su famia. Diferente atleta di nos hermana isla Kòrsou kende ta kore den representashon di Hulanda tabata den kompetensia di atletismo na Sur Afrika, esaki inisiando nan temporada di aña 2024 den e deporte di atletismo, unda tur tres tabata eksitoso. Ta trata aki di atletanan Taimir Burnett, Limarvin Bonifacia, Ramsley Angela. Tabata tabata unda ku nan a kore den karedanan bálido pa e evento Potchefstroom ku a tuma lugá na Sur Afrika. Taimir Burnett, e mucha di Kura Piedra, Taimir, kende ta establesé na Tera Friu i un di e tresnan ku ta kore den representashon di Hulanda, tabata parti di e karedanan riba distansia di shen meter i tambe doshen meter, unda el a gana den ámbos kareda. Riba distansia di shen meter, e atleta di 31 aña di edat a logra tempu di 10.09 sekònde, miéntras ku riba distansia di 200 meter su tempu tabata di 20.30. Esaki tabata tambe su mihó tempu riba e distansia aki, poniendo un rèkòrt personal i mesora tambe logra klasifiká pa su partisipashon den Weganan Olímpiko na Paris. Ke men Kòrsou ta bai tin, òf Kòrsou, Hulanda, Reino Hulandes sigur di ta bai tin un koredor den riba distansha di 200 meter den nòmber di Taimir Burnett. Sigur klase di éksito pa ekipo pa Taimir Burnett. Nos tin tambe bin bek riba futbòl, Federashon di Futbòl di Kòrsou. Ayayay, nan ta den problema ketu bai. Si FFK no paga, no tin futbòl mañan. A kaba di saka un komunikado ayera kaminda ku futbòl ta kontinuá. Awor nan ta bisa si FFB no paga, no tin futbòl. Den parti di landamentu tambe bo tin nos ku esaki ta di Aruba no. Michael Schreuders di 12 entre 108 landadónan e representante di Aruba den e Mundial di Natashon na Doha, Qatar. Michael Schroeder a keda na puesto 12 den e 108 diferente landadónan ku a kompetí. Esei ta di nos hermana isla Aruba. Ayera den Champions League bo ta tin Lazio ta kibra invicto di Bayern y Paris Saint-Germain ta gana na cas. Esaki ta nos wak con e weganan ke desaroya. Ayera djarason 14 di februari a marca continuacion di encuentro di ida y buelta pa e octavo final di Champions League despues cu esaki a inicia djamars 13 di februari. E calendario di ida y ida y balido pa e octavo final Champions League a inicia djamars ultimo cu dos encuentro y tabata Manchester City cu ta gana di 3-1 di FC Copenhagen mientras cu Real Madrid ta logra un victoria di 1-0 riba Leipzig. Cosnan a continua ayera djarason cu e club italiano Lazio ricibiendo bishita di e top club aleman Bayern Munich. Bayern Munich a yega e e encuentro aki invicto, pero ayera e club italiano a pone un fin na esaki ganando e encuentro cu score di 1-0, cu un penalti anota pa Ciro Immobile. Immobile. Den di dos encuentro di ayera tabata e top club frances Paris Saint-Germain cu a ricibi bishita di e club spañol Real Sociedad y nan a sa di gana nan cu score di 2-0 cu gol di Mbappe y tambe Bradley Barcola. Asina ta den Champions League. Otro siman nos ta pendiente pa e otro weganan di Champions League. Otro siman ta e team hendenan cu ta Barcelona ta hunga. So aki tin nos nos tin. Viniendo back riba o sea cu ta baseball di Grandes Ligas, manera nos ta bisa bo, no minuutnan ta bay ta, si, ta esun di 44 gol? No? Si, esun di 44 gol di Mbappe den Champions League. Boris a mustra mi riba telefon awor ei. Bon, den Grandes Ligas, Kenley Jansen cu dolor na musculo principal di su lomba, na musculo principal di su lomba. Eh, eh. Sa cu si, tin cu bay cuida si. Kenley Jansen ayera no a participa den entrenamento nan di pitcher y catcher nan di Boston Red Sox. Ayera tanto pitcher, catcher di Red Sox tabatin nan prome entrenamento na JetBlue Park pa asina inicia oficialmente cu preparacionnan pa temporada nobo. Motibu di esaki ta ku Kenley Jansen tin doló na múskulo prinsipal di su lomba, asina ehekutivo di Red Sox Greg Breslow a indiká. E closer yu di Kòrsou a raportá djamars lat na e kampamentu di Red Sox i ayer a kuminsá praktiká di forma individual. Mi ta bon, ta djis pa prekuashon mi tin Mi tin hopi tempu ta hasi e kos aki. Bo no ke ranka kibra asina asina. Bo tin ku wak pa bo ta 100%, Jansen a bisa. Esei ta Kenley Jansen ku pendiente el a bai firma un kontrakt di un aña mas ku e ekipo di Boston Red Sox. Sander Bogaert tambe, no, esaki no ta lesioná sino Sander Bogaert Otro pelotero ku nos konosé ku ta segun mi Alipio, bo tende nòmber di Sander Bogaert aki no, mesora bo ta kòm pensa riba Juventus no. Un amigo Ricky Jansen a drecha un kuminda tremendo pa Sander Bogaert. Keto. Sander Bogaert tambe riba e lista top shen peloteronan di Major League Baseball. Tremendo éxito pa Sander Bogaert. E ta ku padre segun mi e biaha aki. Nos tin tambe nos tin e Verlander ku retraso pa motibu di problemanan ku skouder. Den parti di NBA basketball bo tin Clippers no ta konsiderando pa kibra kontrakt ku Tucker. E ta pa fanatikonan di basketball manera son pero kaliente. I tambe Rayo Marta nan aki nan ta keda diskutí ku otro kuent di basketball riba Facebook ei. Nos ta vòlg nan. Nos ta vòlg nan. Nos mira ki mas nos tin pa bosnan. Esei ta tur loke ku nos a trese pa bosnan. Nos wak esaki. Komunikado. Mi kita e bril aki pasobra Mbappe ya le a comunicado a Paris Saint-Germain que se va en verano. Unda ta bai? Real Madrid? Ha? Ta Real Madrid bo ta toch no Boris? Si, e hopi chens ke ta bai Real Madrid. Nos tin, si. Shownan, nos ta n'e parti final keda nos un par di minuut mas. Niun hende mas no a yama pa nos wak ora awenochi tin Estrellas contra Independiente. Mi amigu Ajax ta bay bon prepara awenochi pa asina acumula mas tanto punto pa asina keda mantene Estrella den seisnan. Nos ta kere wak nos busca e standing con e ta na e momentonan aki pero nos a laga esey pa mañan ora nos ta den nos programa. Nos ta wak ku nos por bin ku e standing di e ekiponan, anto kon e posibilidat ta pa e ekiponan ku ta mas den bòm, kua tin mas posibilidat pa ta den kaya den buèlta di seis. Paso esunnan ku ta mas ariba ei, nan ta komodamente nan ta den den aden kaba. Kier men di bo por bisa ku futbòl ta drai interesante tambe e dianan ku ta bini aki. Nos ta keda pendiente tambe. Ey, tin biliar tambe ta drei. Nos tin ku chèk ku nos hendenan di biliar ta ei kon nos por haña algun informashon di e bolanan kon nan ta drei riba e mesa. Anto kon e ranking ta den biliar. Di mi parti nos a yega na e parti final di deporte awe. Keda pendiente mañana nos ta ei bèk. Awe nochi tin transmishon awe nochi? Si? Awe nochi tin transmishon? Kiko? E bala ta den gol! Omira Snack, Omira Snack tin awe pa raketu, kabritu stobá, aros bruá, papaya stobá, sanger ku funchi i sòpi mondongo di kabritu. Bai Omira Snack bai buska bo kuminda awe. Kòrda Omira Snack ta abrí for di shet'or di mainta te ku tres'or dja tardi. Anto tambe den atardi nan ta abri di shet or dje anochi te ku dies or dje anochi kaminda bo por haña bo stel bo kumindanan. Nan number di telefòn ta lo siguiente, shete ochenta binti ocho ochenta. Bo ta yama bestel bo kuminda, bai na Omira Snack bai busk'é i no lubida Omira Snack tin un pantaya no masha grandi mes pa bo mira e live streaming di Bos di Boneiru, kampionato di futbòl di Boneiru. Ami ta bai Omira Snack awoki. Peters Distribution Bonaire Supermarket. Di djaluna pa djabièrnè nan ta abrí di ocho or i mainta pa shete or djanochi. Djasabra tambe Peters ta abrí di ocho or i mainta pa sinku or djatardi. Si bo ke kumpra kalidat i tambe por mayor, yama Ryan Minguel na shete djeshete, seis kuater, 46 i bo por hasi bo bestelling pa asina bo yega bo por tumele i bai rápidamente di Peters. Max Sumter Stratenmaker, Kaya Charles Beukenboom 5. Yama Max na 772 48. No pega kantidat, pero pega kalidat. Max Sumter, mas dushi ku suku. Yam'é na 772 48. Max ta traha pa bo di djaluna pa djadumingu. Bonaire Tires and Service Auto Parts Center BV di nos amigu Gami. Bo ke kumpra tire pa kore riba kayanan di Boneiru, pa bo outo luhoso, pa bo pikòp, pa bo trùk i heavy equipment? Bonaire Tire Service Auto Parts Center BV ta situá na Kaya Korona. Si bo mester tambe chup pa bo tayernan, yama Gami libremente na 5 20 43 06. Ex Fiesta Box situá na Kaya Nikita 5D ta ofresé bo tur tipo di dekorashon pa tur tipo di fiesta, hasimentu di aña, moederdag, risibimentu, primera komunion i tambe kasamentu i hopi kos mas. Yama Reira Maria na 795 49 54 òf pasa personalmente. Nan ta abrí di djaluna pa djabièrnè di 8 or i mainta te ku 5 or djatardi. Omeras ta bende bo for di 7 or i mainta, pastechi, kroket, tambe johnny cake, pan ku tuna, pan ku salada di karkó, pan ku salada, di tur loke ku bo ke. Kòrda bon, parti atardi nan tin e galiña ku e batata, e pork chop ku e batata, e lomito ku e batata i tambe e dushi hamburger. Yama Omiras na 780 28 80. Omar ta ei ku un sonrisa pa sirbi bo i tambe Lu Ellen, Lupita, Allen i Rashida. Carlos Beach Bar, Si bo ke bai sinta den bahianan i dal un cocktail, pasa libremente na Carlos Beach Bar. Carlos Beach Bar ta sirbi bo tambe tur loke ku bo ke. Shownan, bai libremente na Carlos Beach Bar i sinta disfrutá di e bahia di Boneiru. Teletransport di nos amiguito Roderick Engelhardt ta ei pa yuda bo. Nan ta ofresé bo loader, bobcat, truck. Si bo ke limpia bo kurá di kas, Roderick ta ei pa yuda bo. Tambe nan ta transportá piedra i santu. Yama Roderick libremente na 795 36 39. Ellingen Spa di nos amiguita Stephanie Hagens situá na Kaya Gobernador Endebrot 66. Nan ta ofresé bo acrylic gel nails, BIAP, manicure, pedicure, masashi fasial, hair treatment. Tambe bo por yama nan pa bo sita na 717 77 77 i tambe na selular 785 77 77. Kunuku Alei, situá Kaminda di Lac 38, ta ofresé bo tur sorto di kuminda Surinam, Dominikano, Krioyo, habrí for di 11 or mainta te 11 or di anochi. Si bo ta deseá di hasi pedido, yama Carrera libremente na 785 3009. Mac Enterprises, situá na Kaya Monsieur Nieuwind, ta ofresé bo limpia beurput, porta-pot, plastic, VP trailers, generators lights i towels. Nan ta representante di Café Barista. Yama nan libremente na 717 3845 òf 717 3848. Tambe na selular 796 3845. Stone Crusher NV di nos amigu Herbert de Jong, situá na Kaya Industria Zuid 6, ta ofresé bo pa traha un kas nobo nobo, santu i piedra, beton i tambe ready mix. Yama libremente 717 87 28. Ackerman Auto Supplies ku nan Hyundai, Mitsubishi tambe Ford. Mi ta rekomendá bo pasa wak modelnan nobo nobo ku a kaba di yega. No lubidá ku Ford Rangers tambe tin e kaya dominá. No no papia mes di e Ford Ranger rònt Boneiru. Bo pasa bo ta mir'é nèchi pick-up aki Ranger. I Mitsubishi Eclipse ta un di e outonan mas elegante ora e pasa riba kareteranan di Boneiru. No papia mes di e Santa Fe, di Hyundai, pa bo keda ku fe. Elantra ta hopi model tin. E Tucson nobo nobo riba merkado. Nan ta masha gusta. No keda sin bishitá Ackerman Auto Supplies. Napa Auto Parts tin tur piesa pa tur auto, sparkplug, platina, condenser y punta di hasnan. Bo mester oil filter, fuel filter, water filter, air filter, tur esakinan bo ta haña nan na Napa Auto Parts. Tin tire tambe na stock. Nan tin bateria, nan ta traha slang hidrolico y nan ta representante di e tremendo zeta cu yama Valvoline. Loteria Pavo Real caminda semper bay bo ta un ganador. Bo tin pensa di purba suerte awe? Masha dia cruz ta bou. Mi ta recomenda bo awe Loteria Pavo Real. Bo sa cu awor aki bo por swipe tambe na tur kantoornan di Pavo Real, tanto Rincon y Playa. Dies kantoor di number rond Boneiru y ke mesun amabilidad ki e mesun smaak, ke mesun amor nan ta trata bo. Suerte pa awe na nomber di Loterias Pavo Real, pa bo por tank trankil, pump station Rincon, gasolin, gasoil, bòter di gas chikitu. Tin zeta pa motor, tanki, gasolin komo di gasoil. Yama nan na shete diesshete seis tres 66. Blòki pa blòki, tur blòki n'ta blòki. Blòki kuater, blòki seis, blòki ocho, nos ta papia di fábrika Blòki Valentina. Kabesia pa pilar, banki beton, mesa di beton, balustrada, Tur esaki di fábrika di blòki Valentina. Tin Clementina, tin Martina, Paulino, pero kuidou pa bo no brua pèrdè plaka, paso esun ku ta bende blòki ta esun di B, Valentina, B di blòki. E webunan di mas tierno, mas dushi di mundu ta e webunan ku bo ta haña kumpra na Punta Blanku Chicken Farm. Muchanan di skol a laga sa ku webunan di wing ta dushi, pero mas ku klaro si esnan di Punta Blanku Chicken Farm. Pa tur heavy equipment aki na Boneiru bo mester ta na Kiter. Bo mester di un loader, bo mester di un bobcat, bo mester di un excavator, bo mester di un dump truck, tur esaki ta na Kiter. Nan tin porta i bentana di aluminium tambe den stock, di mas grandi aki na Boneiru. Porta i bentana di aluminium. Kita ruman, na Kaya Corona pegá ku Tung Fong Store. Nan ta warda bo! Bo mester algo pa bo bisti nèchi? Mi ta rekomendá bo Tung Fong Store. Bo mester di un perfume? Tung Fong Store. Bo mester di kos pa hasi pa bo kas bunita? Tung Fong Store. Nan tin jeans, nan tin blusa, nan tin mashin di kose. Oh! Masha hopi kos mes nan tin na Tung Fong Store. Serka Lisa bo mester ta. Flamingo Party Rentals pa bo stulnan, mesa, paña di mesa, tent, zeven desk, tayó, bestek, grill, pa kasa dos tres bia, kos no a bai bon. Bo tin pensá di kasa atrobe? Devorsio a dal aden. Bo kier invitá hendenan bin tuma nota di devorsio. Bo tin yu ta bai hasi nan primera Santa Komunion. Abo a bira Abraham, ami a bira Sara, pa tur esakinan Yama libramente Roxanne, Shahaira y Jermaine. Flamingo parti rent. Cria bon pa tur cuminda pa bestia, cachó, pushi, cabay, cabritu, carné, vaca, toro y tambe nan tin cuminda pa gans, patu, pauwis, tur na Cria Bon. No lubida nan ta keda caminda ya tobaco. Union Mini Market a ricibi fruta y berdura fresco ayera. Mi a pasa atardi mira aki Kantidat di fruta i bèrdura fresku a kaba di yega na Union Mini Market serka Patricia. Bo mester di un kru na Kaya Emerenciana ku ta sirbi bo hopi bunita pa bo por kumpra bo fruta i bèrduranan fresku fresku. Patia, mango, melon, nan a risibí tambe anasa. E mandarina no papia mes, hopi dushi sua. Union Mini Market, bo por yama Patricia na shete diesshete, 22, 78. Bonera Grill di nos amigo Mike, bo mesa. Bo kier come dushi, bo kier come sabroso, mira aki. Ba cansa di come pan den oranan di atardi, bo kier come un bon lomito, un bon porkchop, bo mi ta recomenda bo pa cerca nos amigo Mike. Mike ta tremendo den su cumindanan, masha dushi mes, e ta cushina tur loke bo ta desea. Bo por pasa libremente cerca Mike, e ta bende bo net den oranan di atardi, na caya Betico Croes. Einan bo ta haña Mike ku su garoshi pará trempan den oranan di atardi, kla pa sirbi bo. Mike, un saludo pa bo. Mister Sweeper, Mister Sweeper di nos amigu Jerry Frans. Bo tin manera bo kliko ta holi malu. E ta holi un oló ku ta bisa, Che, saka mi wayami. Holó malu di bestia putrí karni. Mira aki, Mister Sweeper ta dal un labá. Es ta un olor dushi, manera un olor di perfume. E ta peñamentu di tereno tambe. Mister Sweeper ta peña tur e terenonan ku tin aki na Boneiru. Mister Zipper ta dale nechi nechi pa hamber babo. Mister Zipper ta limpia cas, hotel, apartament, tur cos. Yama Jerry libermente. Mister Zwipper, ba tende? Bo ke kana mainta pa baha peso? Bo por pasa libremente seka Egon Manuel na Pastechi Amor aya kanto di awa. Seka Egon bo ta haña bo ku jusnan di lamonchi, jusnan di tamarèn i tambe bo ta haña bo ku tur tipo di pastechi. Pasa libremente for di sinkor seka Egon Manuel aya na kanto di playa. Silfam Cargo and Services, Bo ta biniendo Boneiru pa biba? Yama Gerald Silberi na 701 33 22. Gerald Silberi ta ei pa sirbi bo trese bo container te Boneiru ku tur bo kosnan di kas. Tambe Gerald Silberi ta yuda bo baha tur loke ku bo ke di karga for di container aki na Boneiru. Gerald Silberi su bobcat i su pick-upnan ta ei pa yuda bo. Yama libremente Silfam Cargo and Service. Gerald ta ei pa sirbi bo. Pastechi and more pastechi! Tur mainta bon trempan, dal bo desayuno y nan e ta bon, hopi bon, e ta come bon. De truck riba Malecon Colo Berde tin e mihó variashon di pastechi y Johnny Cake nan ku ta keda prepará e momentu ei bo dilanti. Nan ta di bra bra vrum vrum, ba pidié bra bra vrum vrum, bo ta kla. Pastechi kòsna beef. Tin karni ham keshi. Pastechi karkó, pastechi piska, he e. Johnny Cake seafood, Johnny Cake karko, Johnny Cake rookworst. Nan ta di bra bra vrum vrum, ba pidié bra bra vrum vrum, bo ta kla. Abrí di djaluna pa djabièrnè for di kuartu pasá di seis di mainta te ku dies or di mainta ku e tremendo pastechinan i Johnny Cakenan. I riba djasabra habrí for di mitari ocho di mainta i riba tur djabièrnè habrí for di seis or di atardi te diesun or di anochi ku e gyros, shawarma i saté di shrimp. Number di telefòn, 795 28 99. Ya bo sa, ta pastechi and more! Nan ta di bra bra vrum vrum. por lamentá Bo por bai kas lake ma te bou bentá Un ta bo hendenan no drenta outo ken ku ta. Oh, bo ke bai kas kuné? Pero, di baina bo konosé. Sis, bo ke bai kuné tòg? Mati, bo ta kompletu? Si bo ke tin e plaser. Protehá ta bo deber. Enjoy and feel it vibe. Protekshon semper den sight. Esaki ta un mensahe di Departamento di Salubridad Publico. Protehá bo mes kontra dengue, chikungunya i zika. Wak pa sangura no pika bo. Usa algu fuerte kontra sangura manera spray òf kos di hunta ku date aden. I bisti un t-shirt ku manga largu, un karson largu i meya. Tene bo kas liber di sangura ku flit tur dia i drumi bou di un musketero. Tambe durante dia. Dengue, zika i chikungunya. Huntu nos por hasi algu kontra nan. Pa mas informashon bishita www.bonairegov.com slash sangura. Esaki ta un mensahe di Departamento di Salubridat Públiko. MCB, ey! Online banking ta conveniente, no mester di para den rij. Download e app e ta pa tur hende, MCB Bank Online. Cuanto saldo bo tin? Mi ta check e. Haci pago ta facil? Mi ta check e. Android y iPhone? Mi ta check e. MCB Bank Online. Vamos bai, Bank Online. Binticuater ora, unda cu bo bai? Vamos bai, Bank Online. Online banking t'e futuro. Haci bo transaccionnan bancario den bo mes tempo sin bishita banco. MCB. Ban tene Boneiru limpi, ban tene nos isla limpi limpi. E fuente sushi aki se mi bon tin ke dominá. E ta hasi su parti riba sushi landfill. Abo hasi di bo, sòru pa tur sushi ku bo tin. Bo benta o tira den ku sushi. Un ta importá si bo ta grandi o chikí. Redusí, reusá i tambe resiklá. Abo ta ora i hasi bo kos. Tira sushi den koi sushi. Huntu nos ta tene Boneiru limpi, limpi limpi. Meinta media, atardi anochi tur caminda mi radio ta. Voz di Boneiru pa añanan largu a conquista mi curason. No ta por nada cu Bonaire mi Antia ta sostene e radio fiel. Voz di Boneiru pa grandi chikitu e radio ki semper ta bon. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. Oyente bon tardi, bon bini den otro edicion di Tras di Noticia pa awe djaweps dje sinku di februari, the day after. Den nos programa awe nos tin como invitado Josie Thielman kende ta representa mayornan preocupa cu loke ta pasando na Liceo. Nos ta tin Josie tres luna pasá, novèmber segun mi. Novèmber. Lo den novèmber, kaminda el a eksponé kaba e e problemanan, e deskue desgustonan ku tin ku loke ta pasa na liseo. I nos ta kuater luna mas despues nos ke bai bisa mak op de rekening, kon a bai. Kuater luna pasa, mi ta spera ta tin kombersashon, ta buska solushon si òf no, kon leu nos ta. Josie, bon tardi, bon bini serka nos. Bon tardi Nochi, mi ta aki na atrobe sintá. Pasobra jammer genoeg di despues di tur e e esfuerso, nos esfuersosnan pa drecha situacion cu liceo, cu e sistema cu nan ta handle cu nos muchanan, nos no a logra te ainda. Pa e hende cu ta scucha comprende bon con e structura di liceo ta, bo tin ken ta na cabes di Na te te ariba, no no e scol mes ainda, ken ta doño di SGB, dai bo deci. Ok, tabata Frans van Effering lo Si, pero comprende. si aki si ta director general. Pero en tei mas, anto mi ta haña masha Ta bai papia nomber, ta bai papia nomber, ta un director general. Si, general. Cu ta enter SGB. SGB, correcto. Ok. Anto bo tin diferente departamento. Departamento. Bo tin VMBO, bo tin MBO, bo tin liceo. Ok. Liceo ta cua departamento nan e ta atende? Um, señora um, Barbara Barbara Sol. Sol ta take care di di um, di liceo. Si? Ori Anto cua ta e opleiding nan cu tin na liceo? Opleiding ta MAVO, HAVO cu VVO. Ok, si e ta liceo, ok. Anto dus riba e directora di liceo tin e director general. Aha. Riba e director general ken tin? Um, T'esei t'esun ku mi ta bisa ku ami konosí komo Frans van Effering, ku no t'ei mas, ku nan, pa nos sorpresa, nan a bisa ku e ta bai, pero el a bai sin nos ta na altura ku el a Oké. bai ni nada. Dus. Anto riba Frans van Effering tambe tin un, tin un raad van bestuur, tin un bestuur, tin un raad van toezicht, mi sa. Kor, sí, raad van toezicht, pero esei tambe nos no por a haña, um, Oké. Oké, anto tur e grupo e ta kai bou di, e ta un stichting. Nan ta kai bei Inspectie di Onderwijs ku tin ku wak kalidat di enseñansa, di dosente, di kontenido. Anto e sèn ta bini di Ministerio di Onderwijs. Asina e struktura ta. Bon. Den e liseo tin un struktura di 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 overleg? Di bisa e direktor so ta disidí òf tin mas tin No, no, no. mas? Pasobra nos tin tin un mi ta kòrda e nòmbernan mas presis pero tin GMR ku ta esun ku ta representá e muchanan ku ta un dosente den e skol, tin e tussenpersoon ku ta MR mi ke sa ku ta esun ku ta bemiddel tussen ouderraad ku ku e GMR di skol anto tin e ouderraad ku ta esun ku ta hiba pa esun e middenpersoon ku e ta e ta nos representante den skol Den GMR. Den GMR si. Oké anto si e ta parti di Alumnonan, oké. Dosentenan, tin representashon? Dosentenan. Tin sindikato, mi ta imaginá. No, esei nos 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 a handle ku nele, pero ta p'esei mes ku ku manera mi ta wak e struktura dor ku mi ta mira ku tin a bin hopi dilanti ku hopi di dosentenan tin miedu di represaya di papia e bèrdat, anto mi a wòrdu konsehá pa Den e e tu usa e okashon aki pa geef door na e maestronan, esunnan ku no ta den sindikato ainda, no ta den sindikato ainda, buska drechi di sindikato, solisitá einan, ya bo por ekspresá e kosnan ku nan ta hasi. So ta bo deber, pa nos komo ouder, ta bo deber komo dosente ku ta mira kosnan ta bai robes, Anto pa bo no tin miedu di geef aan lokual ta bai robes, anto pa nos por mehorá edukashon di nos muchanan na Boneiru. Oké. Kuantu partisipashon ouderraad tin? Kuantu influensia e tin den e maneho? Kua kiko ta oranan ku nan mester bini ouderraad òf bini konsultá ku e organisashon di mayornan? Tin sierto reglanan pa esei? Tin un huis, huishoudelijke regel ku m'a komprendé ku ta bai kambia, pero En principe, ouderraad esonnan cu ta afo ta sostene e oudersnan, manera nos cu ta mayornan preocupa, eigenlijk nos mester bin seca ouderraad, ouderraad ta tuma tur e problemanan di tur caminda, e ta bay sinta cu e GMR, cu e otro partidonan. Pues e DGR tambe directie ta sinta. Correcto, si. Si, pa nan tin un dagelijks bestuur, ouderraad tin un dagelijks bestuur. Dus nan ta bay sinta En total tur e pakete kompleto pa por trese e problemanan dilanti di tur lokual tin, anto pa huntu, manera ku skol semper ta bisa e driehoek, ouder, kind, anto ku e skol por trese un solushon, anto pa e muchanan tin un trankilidat i por por siña den un ambiente trankilo. Esei ta e direkshon mayor bai ariba. Sí. Kiko direktie mester informá ouderraad promé ku nan tuma desishon? Tin kos ku nan mester informá? Tur kos, tur kos, pasos ningun a komprendé, ouder, i mi ta ni, mi ta, mi te ainda mi ta bisa e ta logis, bo tin ku informá ki idea, plan ku bo tin, kosnan ku tin ku kambia, ku schuif ku bo yu, bo tin ku informá E oudersnan i ta lokual ku no ta pasando pa tres aña largu kaba. Anto mi problema ta ku no no solamente nan no ta informá, hiaña bo ta ña bo konfrontá ku papelnan ku nos a tuma tal desishon, tal kos te sosodé. Nos a tuma tal desishon, tal kos te sosodé. Diferente biaha ouderraad a manda diferente karta durante tres aña. Nos ta papia manda karta ketu bai, dado momento nos no ta haña ni ni respuesta mas bek. Ke men di op een gegeven moment. No solamente nan no ta informá nos ki ta pasa, pero nos no ta haña respuesta riba nos kartanan tampoko. No tin un komunikashon regular? No, no tin komunikashon. Den último ki mi ta ta desèmber ei nos a manda un último, nos a yam'é, p'esei nos a forma e komishon di eigenlijk mayornan preokupá pasobra Ouderraad a bai ku e vicevoorzitter, ke men dagelijks bestuur no tabata available, laga nos pone asina. Anto, pero kosnan ta sosodiendo asina barbaramente, perhudikando yu di hende ku nos a disidí ku pak e op, pak e op noma in afwachting ku kos. Ke men kiko a pasa, dor ku nos no por a haña ouderraad, anto nos a hasié via MR. Ke men nos a aserká nan pa nan por traha riba anto nos a din un brandbrief in via di MR ori. Mi ta merece e brandbrief ook. Dis dis pa hende for comprende bon ki ta pasando. Natural bo yu ta uni nan pero tin mas yu envolvi mi ta magina. Ora ku e e e e laga bisa abo komo yu individual mayor individual ta konstatá un problema natural no ta tur ora tur kos ta bai pa tur hende dus tin kos bo tin ku atendé pa bo yu bo mes kon e relashon abo mayor Josie pa ku kosnan di bo yu spesífiko kisas e tin problema di siña òf whatever e tin problema ku wiskunde whatever whatever problema ku bo tin òf muchanan a pleita kuné kiko ta ku por sosodé kon e relashon ta pa bo drenta na skol Papia ku dosente, papia ku mentor, mi sa kiko mas tin na e skol. Mi relashon, mi tin bisa bo sinseramente, promé mi a kuminsá, so so mi ta haña mi si bai direktora dilanti. No, no, Ta p'esei, ta p'esei e e kos a bini, e problema a bini. Pasobra ora mi a mira ku dosentenan no ta hasi mi kaso, mi tambe, paso in the meantime mi mester tin un sesenta i piku kartanan ku mi a skibi, skibi, dirigí. Niun di nan namorá di bo? Nan ta, nan ta, nan no, ègt, p'esei mi ta bisa, No, mi ta komprendé, sí, oké. mas mi ta sube trapi tiki, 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 te ku e último sinkuenta kartanan sigur a bai pa Barbara. Oké. Ba, señora Barbara Sol di Ku ta Liceo. direktora. Ku ta direktora. Ami ta haña ku e band entre ami ku ne ta p'esei ku mi a bira, mi di no, mi tin ke den man di ouderraad, pasobra m'a mira pa ami Dus bo ta e persoonlijk, rospondi abou, no, na e pa dosente no? ami, pa ami persoonlijk, Pa ami, señora Barbara ta niet voor reden vatbaar. Pa ami. Sí, sí, oké, ta bo opinion, bo Sí, ta mi opinion persoonlijk. Anto es mas, ami ta usa poko palabranan ku mi ta splika, no ta nada, bo sa kon, nada ofensivo kontra e señora akinan, pero pa ami e ta, kon nos ta bisa, e ta. Emocioneel e no ta comprende situacionnan Ok, di pero mucha. laat nos E ban prome. E docente cu tin e problema bo no ta logra No, mi ta corrigi. logra di mes wak. E siguiente trap ta mentor of ta Mentor, team si, leider bisa? en, Tampoco e, ta pega. No, pasobra tur cos e ta bisa ya. Bo sa con e ta purba bemiddel, pero mi ta compre e mentor si, cu mi yu tin abou awor aki, e no ta malo, pero E no ta yega kaminda e mester yega pa por yuda mi yu. Ok, ke men e problema eskalá yega El a te eskalá, yega te asina leu ku tin ku yega. Bo sa ora tra dor ku DBNT di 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 ouderraad, bo sa disidi komo mayornan preokupá tra un kos. Hopi mayor preokupá? Tiki mayor? Tin hopi mayornan preokupá, pero manera mi ta bisa atrobe e mayornan aki ta ta preokupá pa represaya. Anto ta p'esei hopi bia ta ami t'esun ku ta sali dilanti, pero tras di mi tin hopi mayor. Anto tin hopi di e mayornan tambe ku manera mi a bisa bo ta otro idioma den den proseso kinanan tin ta sali ha ta si mi yu tambe tin kos pero dor ku nan no ta komprondé mi no ta komprondé hulandes bon danki Dios Señor a tei pa pa yuda nos. Dus ta p'esei nos ta nos ta pidi es hendenan ku e baran e. Kiko bo sa ta ilustrá den brandweer ku ta bai robes ku no ta solamente pa yu i Josie, pa No, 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 pa e pa pa tur tur esunnan esunnan tur ku kos, si. si. Ta p'esei mi ke mi ke lesa e ta na hulandes si, pero E mikrofono ta di bo. Oké. Bon, e brandbrief ku nos a manda dia diesdos di desèmber, ku nos no a haña reaksie riba dje tampoko ta, Geachte bestuur, onze verwachtingen verwachtingen als ouders zijn het verhogen van de examenresultaten van onze kinderen te verbeteren van afstroombeleid en het verbeteren van de gemiddelde onvoldoendes per klas. Per rapport, uh, rapportperiode trend als volgt. Nederland, examenresultaten 2019 jaar, ta, uh, is 74,6. 92%. Nederland resultaten 2023 is 89,4%. Een verschil van 2,8 in vier jaar. Liceo Boneriano examenresultaten 2019 93%. Liceo Boneriano resultaten 2023 79%. Een verschil van 14% in vier jaar. Conclusie. Bonaire heeft hoger dan Nederland gescoord in 2019. Met een overgrote groep studenten. Leerlingen met Nederlands niet als de moedertaal. Vanaf 2020 gaan Liceo Bonaireano examenresultaten minimaal met 3,5 achteruit. Jaarlijks. Dit gebeurt nergens. Voor ouders is dit onacceptabel. Punten die goed gingen in 2019 en kan mogelijk hulp bieden om Liceo's resultaten te verbeteren zijn als volgt. 1. Digi, digi-leraar, wat normaal was. Na de kerstvakantie weer uploaden met, na, dus 4 december, na de kerstvakantie weer uploaden en planners in vermelden, dus koppelen met magister. Leerlingen hebben dan voldoende overzicht over te verrichten leerhuiswerk. 2. Toetsen een week van tevoren opgeven met antwoordmodel. Het hele hoofdstuk aan de klasse Oosten geven om te verspreiden onder de rest van de klas. 3. Huiswerk controleren en het bespreken van opgaven. 4. Advertentie voor zomerschool eind januari 2024. Advertentie wordt geplaatst in verband met risico zwakte vakken van liceo. Zwakke vakken liceo zijn wiskunde, economie, aardrijkskunde, natuurkunde, scheikunde. Per direct digitale code aanvragen voor alle vakken op liceo, zodat leerlingen extra kunnen oefenen. En niet kiezen, discrimineren tussen leerlingen. Leerlingen, oké. Dat gebeurt met alle leerlingen, dat mag wel in Nederland. Steunlessen door niet-lesgevende docenten overdag laten verzorgen voor risicovakken. Zie punt 4, dus die wiskunde, economie, aardrijkskunde, natuurkunde en scheikunde. Voor risicovakken. Analyse per klas van risicogroep door mentor en 3 verbeterpunten voor de groep opstellen, wekelijks bespreken en evalueren. Toetsen met meer dan 40% onvoldoende opnieuw doen. Docenten van risicovakken leerlingen enquête uitvoeren om te achterhalen wat docenten kan verbeteren en docenten ondersteunen of verbetering traject aanbieden. Aardrijkskunde hoeft geen analyse, probleem is duidelijk. Dat is lesuitval. Aardrijkskunde achterstand inhalen door alle klassen een extra lesuur te geven, plus een onderwijsassistent te laten helpen met toets controleren of project uitvoeren om overbelasting te voorkomen. 11. Per direct anoniem enquête functioneren. Barbara Sol, enquête in 3 jaar niet afgenomen. Liceo Bonaireano examenresultaten super slecht. Enquête, analyse delen met GMR en MER, ouders en school. 12. Per direct 2 vacatures voor ICT en bedrijfseconomie in januari 2024 plaatsen. Voor 2023, 2024 certificaat meegeven met behandeld thema. Jaar daarop lessen verzorgen in het pre-examenklas. Mag ook proberen dit digitaal te verzorgen met lokaal of regiodocent overvliegen Curaçao, Aruba. Okay. 13. 2023, 2024 per direct i, eh, invent, inventariseren welke studenten in de regio Amerika, Canada of Europa willen studeren en regelhulp. Betaald door school. Het invullen van beurs en de aanvragen ervan vereist ook ondersteuning. Het schooljaar daarop zal 2024-2025 studiereis regelen voor de regio Amerika, Canada en Europa. 14. Een overzicht van ouderraad. Natuurlijk verwachten ouders geen uitdraai van magister op naam. De gemiddelde procent onvoldoende per vak en voor alle klassen. Graag per direct voor kerstvakantie. Magister doet dit per klas. Idem dito voor tweede en derde rapport. Zo hebben wij als ouders meetinstrumenten. 15. Let expliciet op aantal lesuren per week en aantal rapportcijfers. Bijvoorbeeld, twee uren geschiedenis per week is minimaal twee toetsen per rapportperiode. 16. Wiskundeboeken, onderbouw MAVO, versie MAVO-HAVO, digitaal bestellen en per direct gebruiken. Reden boeken zijn veranderd. Reden, de reden is, boeken zijn veranderd naar VMBO KGT MAVO zonder ouders op de hoogte te stellen. 17. Huur een lokale groep bedrijf per direct in om te motiveren skills of ondersteunen met huiswerk. Eerst de relatie en dan de prestatie. Als ouders zijn deze 18 punten makkelijk per direct te voeren. In plaats van vernieuwen willen wij als ouders de superbelangrijke 18 punten verbeteren. Graag dit per direct uh, gestalte geven. OR verwacht een inhoudelijke reactie uiterlijk 15 december 2024. 23. Uh, sorry, 3, december 15 vorig, vorig jaar. Om onze urgente, hoognodige punten zo goed mogelijk te verwachten. Er wordt dirigeerd naar bestuur? Naar na bestuur. Tot de directie? Naar na meneer Frans van Effering, naar uh, Barbara, uh, mevrouw Barbara Sol. Niemand heeft... Uh, Copia na? GMR? GMR. Yes. De ouderraad aan? Ouderraad ook, ja. Oké. Okay. Bon, dus, eventualmente está na altura de preocupação. Ja, dus uh, dit, maar dit hebben we gestuurd. Is dat nog ah, Nos mandé 12 december via die, um, die um, MR. MR si, si. Pasobra di mes ouderraad tabata si. Ta coincidencia, mi ta kere den coincidencia, pero awe ta diesinco di februari. Correcto. Ta net dos luna cu boso a pidi diesinco di december un contesta. Urgent. Si, dus diesinco di. Per direct tur e punten ei. A pasa dos luna, oké. Na momento, den momento cu bo ta papia cu mi aki, niun hende no a reacciona. Ora ku ouderraad a bin bek, nos a keda di sinta, pasobra di mes nan a hañ'ele, pero nan ta bezig. Nos bai bin bai bin ta tin hopi kos ta pasa ondertussen, pero pa ami ouderraad nos ta bezig pa pone un reunion ora ki atrobe tur e aantal puntonan pa hoki boli bai dilanti. Pero es hendenan ku nos a dirigeer e e kosnan di ku ta meneer Van Efferink, I si e tei un otro hende mester ñe? Juist, nos no a haña kontesta i señora Barbara Sol ku tambe ta direct implicated Tampoco no duna tampoco nos no a haña. Ni e kontesta ku nan a risibi boso a karta? Nada, nan no nan a hasi manera ku nos paso normaliter voor goeie gang van zaken bo mester voor sikiera voor ontvangst Si, si, klaro, heb ik het desensia, desensia, si. aha. Bon, oké, awor dus nan no a reakshoná, dus bo sa awor ki ouderraad a pik e op atrobe, bo sa ta mete den reunion. Oké, aha. Ouderraad awor a pidi un reunion. Nos ke men di, Ku bo sa mes nos promé. tur, ke men di nos di ouderraad, òf nos di Maoyan preokupá, bon ami ta den Si, parti den ouderraad si, tambe, si. den e Ta bestuur. bai sinta Si, huntu atrobe. nos ta bai sinta huntu ku GMR, ku MR, anto pa wak un oplossing. Entre nos sí, pa nos por trese dilanti pa wak kiko, ki paso mas nos por tuma pa e muchanan ku ta wòrdu perhudiká. Pasobra in the meantime e muchanan ta baha. Ma tende un kos masha práktiko ei den lesuitval di adeskuela. Ke esei ta dosente malu? Lesuitval. Of dosente ku no tei? No tei, anto nan no ta no ta pak e op tampoko. Ke men les ta kada bes tin lesuitval nan ta hasi manera ku bestaat niet. Ke men volgende, volgende. Pero al final e mucha si tin ku hasi su toets. Awo bo no tin genoeg lessennan ku bo a duna, pero tòg bo ta verwagt den mucha ke tin ku den den un bekropte tijdperk e tin ku hasi toets tòg. No komprendé. Kon bo ta kere ku un mucha ki por hal un voldoende? Ta milager grandi mester wòrdu hasi ku ta pone stress riba e mucha atrobe, ku ta wòrdu diskriminá atrobe, anto no esei so nochi. Nan ta tene kuenta ku sierto P'esei mi ta yama e diskriminashon ku sierto muchanan ku nan seifer ta wòrdu rechá, ta wòrdu geshumel ku nan nan seifernan pa nan si hala nèt un un voldunde, anto nos muchanan di tera ta wòrdu streng aangepakt, anto ku si nan no hasi nan bèst ku nan tin hasi tres biaha lokual esunnan ku ta nan moedertaal. Ta nan moedertaal, nan no ta hasi. Ok. Ba ba kuminsá ku un un kos interesante, un kaida den resultado di kasi 14% den kuater aña. No tin rapòrt di inspeksie, nan ta hasi kwaliteitsonderzoek ku nan sa hasi na skol, na básiko, tur kaba. Nan ta hasié ku e nan. Nochi nos a pidi e kos den diferente karta. Pero no tin ku nan ta hasi di nan mes semper, ku ku ta saka un rapòrt. Parse ku no. Parse ku no, pasobra nos a puntr'el e nan no tin, anto nan no, nos a pidi pa, si no tin, nos a pidi den e sentido aki, si no tin, nos ke wak e. Nos a. Pasobra nan, al fin al kabo, nan ta responsabel pa kalidat di enseñansa. Korekto. Anto nos no ta hañando, ta p'esei ku nos tin e problema aki, so nos no ta hañando e, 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 kon bisa? Feedback. E feedback Di, ata aki, esaki ta locual ta pasando, esaki ta anta nos a paki a no. Es mas, ora cu nos a mira cu nos no ta haña feedback, nos ta dunando nan solucion pa yuda, pero tampoco nos no ta haña feedback cu ta seca nos cu ta ok. Ta p'esey nos a manda e brandbrief aki. Pasobra e brandbrief aki no ta cos nobo, ta tres aña nos tin ta bezig cu e mesun cos aki. Si, pero locual mi ta relata e brandbrief ta cu bosnan ta. Di opinion, boso ta konvensí ku si mehorá esakinan, e ta mehorá e kalidat di enseñansa. Oke. Ami ta ban redené robes pa derechi, mi ta bisa, e hende ku ta kontrolá e kalidat di enseñansa ta bosnan. Bosnan ta mira resultado. Anto esun ku ta kontrolá e kalidat ta inspeksie. No ta hasiendo su trabou. Dese mi ta puntra. E no ta hasiendo su trabou, so si tin e, si e ta hasiendo su trabou, nos no tin e resultadonan aki. Nunca bo a manda un carta, no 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 bo sa, e ta bo bisa ku ta ouderraad, a manda un carta pa minister van onderwijs bisa ku tin riba calidad, no riba e skol, e skol bo Wak, e pro e kos ta mi tin ku menshoná importante tambe, a bai dilanti di gobierno, mi sa Lokal? si djakinana, a a a trese tur e puntonan dilanti kaminda señora Barbara tabata presente. Señora Barbara a pidi si e ta na begin di su mando, di su. Su kuminsamentu, si. Su kuminsamentu. El a primintí ku el ta bai hasi mèt, wak, mèt dun'é un chèns pa e trese kalidat. Nos ta tres aña despues, e ta bahando ketu bai e kalidat, ta bahando ketu bai, anto no esei so, e ta bezig ta papiando tambe, e ta kibrando moralmente e muchanan bisando nan ku si nan no ta na nivel, anto. Si nan no por e paso nan tin ku sigui baha nan ta un stroom af. Ku ta un kos ku mi ta mira ku no por. Ki ta afstroom? Sa sali fe mama Sali ke men bai VMBO? Si, bai VMBO. Ke men pa ele tur e muchanan djaki dor ku nan ta na moedertaal dus nan tin ku bai VMBO pasobra no ta na nivo. Mavo, havo, vwo no ta nan nivo. Kaminda mi yu a prueba di sali di un pensamentu di ku nan a bisita kader e mester ta, e ta na havo dri awor aki. Anto mi yu ta prestando mion ku esunnan ku ta den nan moedertaal nan ta hañando e les. Oké. Dus esei ta. Esei ta, laga nos bisa esei ta uitzondering, pero bo e mester ta pa tur hende. Juist, e mester pa tur hende pasobra no ta kuestion di e moedertaal. Ta kuestion di ku e dosentenan, mi por ta mi ta poko duru riba e dosentenan, pero e dosentenan no ta hasi nan trabou. Anto nan no ta, esei tambe mi kier a bin kuné, danki Dios mi a kai ariba, pasobra ta tin un temporada ku nos a Casi roga señora Barbara Sol, mi yu tambe ta ta malisimo den economi, um. pa nos a pidié por fabor meneer Martijn a demostrá di duna havonan asina bon nivou di ekonomí ku e muchanan tempu ku e ta duna ekonomí su muchanan tabata stral no na na Boneiru so e tin ervaring tambe di na bo na el a presta tambe bon na Hulanda derepente meneer no te na pone uno einan ku ku bo ku no tin es mas esun ku nan pone ku ta meneer Sluiter ei pa duna nan no tin e E kapasidat pa duna mav, havo, eigenlijk vwo niveau e ta. Awor ki mishé na na havo kaminda bo tin un meneer Martijn ku ta probá ku por yuda e muchanan, bo ta nenga tuma e desishon di no, bo ta laga meneer Sluiter keda demostrando met de dag ku muchanan ta keda bati onvoldoende, anto no ta hasi nada pa rektifiká. Wèl, kasimente komo oudersnan bo ta pèrdè bo Kasimente bo bo balor pa supliká un hende pa pone un meneer. Anto pa kolmo, es mas, kiko reden señora Barbara Sol ta duna nos ku e no ta duna meneer Martijn e no ta laga mete pasobra supuestamente meneer Martijn a siña bedrijfseconomie, kaminda a resulta despues di ta un mentira ku no ta bèrdat. Anto. Anto awor aki, despues ku ku muchanan a kai ku e ekonomi ku tur e en por ta mas ku abou ku suela, a bin resulta ku tog señor Martijn a un dekreto a sali na SGB ku meneer Martijn si tin su e ta un tweede graads ekonomi ke por duna les, pasobra el a demostr'é kaba pero awor ki tin un dekreto a sali ke por duna les. Awor ku hopi mucha wòrdu perhudiká, ainda Meneer Martijn no ta hañando un chèns na kis un otro atrobe pa bin duna lès ku kaminda bo tin un hende ku por yuda nos muchanan. Ok. Awor mi tin un pregunta. Mi mi ta bai mi tin lo mi mester buska señora Barbara Sol òf otronan nan di nan banda tambe pasobra Si, no, klaro, esei ta klaro. hustu. Mi a komprondé ku su manera di mira skol ta Tempu ku e tabata na Hulanda ku e tabata ke skolta muchanan tòp so. Oke. Si mi skucha ku e ta preferá laga un eerste graads duna lès i no un tweede graads duna lès, ta si mi mir'é pon'é den e konteksto di loke nan a tende ku e ke e ke mira tòp di tòp, ta nifiká ku e e ke p'e nan ta riba e nivel ei. Oke. Awor tin realidat tin mucha ku no tin e nivel ei. Na modo di papia. Pero esei di mag, e tin mag di perhudiká nan. Pasobra e mucha tin ku haña lès riba e nivel ku e tin e potensia den dje. Korekto. Ta besei mi ta puntra dos tres bia kaba, no na bo so, kiko ta e eindtermennan ku Hulanda ta pone, òf Hulanda, nos, pa enseñansa, pa mucha di vwo, havo, mavo. E ta eksistí un kaminda. Kie mester sa? Anto basá loke mester sa e ta kuminsá for di klas unu, nan ta kana kana yega na e teoria yega su ultimo klas. Mi problema semper ku señora Barbara Sol ta, pakiko inventá un wiel Ora e wiel ku t'ei kega. kaba? Ku ta hasi su funshon bon. Pasobra si e ta si e ta defekto, bo ta bisa ok, nos ta bai un otro wiel. Pero ki pa bo ta funshoná bon? E resultado E so òf e resultadonan nivel? ku e e dosentenan ki ta tin ku e muchanan anteriormente, anto bo ta kita e dosentenan ki so no ta Meneer Martijn, i den kaso kita Meneer Martijn nos tin bewijs. No, no, mi ta komprendé. Nos tin bewijs. Pero tin otro dosentenan, bijvoorbeeld, ta tin un meneer ku tabata duna tambe geschiedenis, bon geschiedenis, den havo-na ku e mand'ele otro un kaminda, pone un ku e muchanan no sa ki idioma e hòmber ta papia. Mi ta komprendé. Pasobra lo, lo kual, lo kual mi pregunta ta hopi bia tin e diskushon anto mi mi den pidié kiko pa pa nos ta bon. E nivel ku bo ke bo ke logra òf e resultado. Paso bo por bo por bo por logra 100% resultado dor di baha nivel tambe no? Sí. No, pero e nivel ta demostrá ku e nivel ku e muchanan ta tin tabata haltu. Korekto. Pasobra nos tambe ta tin'é. Mi a komprendé bo. Nos tambe ta Ok, tene. ok, te e den e Dus, doló anto ta. dikon no por usa nos, No, nos mi sa, te den e doló Dus, ta. anto t'esei nos mi ke mak e señor aki wijs, pero e ta un deskundig riba un gebied ku mi ta kere e no sa kiko e ta bezig kuné. Ja. Pa ami. Ma kon? Pasobra si mi mi un problema, mi por ta un analfabeet, mi por por ta un analfabeet, pero ku mi mira Ku mi yu ta siñando bai bon aki nan ta komprendé e idioma por yuda ami, anto mi ta bisando no ban kambi'el anto despues derepente el a kai fe e nivel ke ta e ta komprendé e idioma mas. Ken ta robes? Ami analfabeet of abo deskundig? Bo a komprendé. Bo por habri e telefòn si pa siña nan ku ke hasi pregunta. Bon, nos a yega na un, mi a mira un deadlock den e sentido ku no ta bini kos di aya banda, aki banda ta bai pone un reunion atrobe. Nos ta bolbe yegando fin di aña eskolar. Kiko ta e siguiente stap? Toevallig mi a haña un den mi desesperashon mi a subi Facebook pa buska wak kin por yuda mi mas ku kosa. Mi a haña un bon tip ku mi pa mi un programa ku tin awor aki pa mi por yega na señora Nina den Heyer pasobra e ta maneha spoorloos. Anto ta e M'a papia ku señora Daisy, di señora Daisy ta bisa mi, ta señora Nina ta esun ku por yuda mi. Ok, mi ta manda mèsè, mi ta tene, pero via m'a manda un mail, m'a haña un afsprak awe na Avanti pa mi bin ku tur e kosnan. Mi tin speransa. Ki dia bo si bai? Awe, awe atardi. Mi no sa, no, nan a bisa mi no, ku un representante, pero. Si, pasobra e mes no t'ei. No. Oyente, bo ta na lia? Sí, aló, bon tardi. Oyente, bo ta na lia? Aló, bon tardi. Konta mi. Sí. E kos ta aki ta keda bin dilanti, keda bin dilanti. Mi tin 62 aña. Skucha bon. Mi tambe a bai skol den e sistema ku nos tin awor aki, ku ta hulandes, bo tin ku siña. Anto antes e ta prome ku mi antes e ta kasi ku bo no por papia idioma papiamentu na skol ta hulandes bo tin ku papia na skol pero despues nan a kambia. Lokual ku ami ta komprende di e sistema aki a base di eksperensia i pa tur esonan aparentemente ku ta pretende riba e nivel di siña hulandes ku hendenan ku no ta di e idioma hulandes. Skucha bon. E problema ta un problema di diferencia di idioma caba, diferencia di mentalidad. E cos ta, nos no ke siña comprende cu nos tin cu cuinsa e lucha pa bira mas independiente den nos propio enseñansa o educacion cu loke yama na e scolnan cu nos tin aki cu mi a lanta conoce 60 aña pasa. Pasobra si nos keda biba bou di un doctrina cu e bukinan tin cu sali fe Hulanda bin akinan na idioma Hulandes anto ora e yega akinan nos nos mesun hendenan algun di nan manera nochi meta uno ta bay siña e idioma anto bin para dilanti klas Ku e pensamentu ku e por tradusí e idioma hulandes pa e mucha pa nos sigui ku tin un idioma ku ta papia papiamentu, pero e mes tambe ku e no ta den idioma e tin problema pa e tradukshon di e idioma. Anto e koe mi mira den hopi dos sistemanan di enseñansa di nos propio hendenan ku te ainda ta sigui e doktrina ai Pa motibu simplemente dos supuestamente ta Hulanda ta paga e bukinan. Awor nos mes nos nos mes no por cuinsa paga e dos bukinan, cuinsa atende cu un enseñansa o educacion caminda cu e ta na beneficio di nos den nos idioma. Juist, m'a comprende bo pregunta. Awor pasobra wak, meneer Roten mi conoce, mi conoce. E tambe tabata bai skol. El a bira bene e skol, a bira dosente. Awor kisas komo e konosé nos kultura e ta pasa un tiki mas mihó den nos hende, den nos alumnonan ku ta bai skol. Anto nos ta haña un otro hende ku duna nos kultura ta mira e sistema anto e ta senta meimei konosé. Anto e koe ta para bira un lucha. Anto e lucha ta ku e señora ta trese padilanti ai, semper nos ta haña nos ku un opresor den tur e kamindanan ku nos mester pasa pa suavisá e kos pa nos hendenan por bai dilanti den nan mundu di realidat, nos ta haña un opresor ku ta primi e sistema abou. Pasa Ok, felicidades. danki. Bo reakshon. Eigenlijk e ta pidi pa hasi idioma instrukshon pa Ami tin un midden, middenpunt. Ami tin un midden, Middenweg. middenweg, si, middenweg. Ok. E e hulandes shen aña e ta un problema. E ta un problema pa un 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 di di Hulanda mes. E ta un problema pa nan mes ku ta nan moedertaal. Sí. M'a konstatá tambe ultimamente ki dor di tur e problemanan bai bin, ku mayoria den muchanan ku ta bin di Hulanda mes, ku ta na di un huis uit Nederlandse taal, ta mion den ingles ku nan mesun taal. Awor dikon no por hasi edukashon na ingles? Pasobra kiko ta pasa? Ami a biba na Costa Rica, dia mi a bai Costa Rica, nos tabata bai un international school ku ta na ingles, bo mester hasi tur kos, bo ta haña mes un diploma, bo tabata slag, bo tabata siña op en top. Awor dikon si esei ta tantu un problema, kada bes tin mes un problema, hasi ingles anto, kaminda tur e muchanan Tur e muchanan di tegenwoordig, fe chikitu te grandi, ta dominá ingles miyon ke merikano mes, ami ta mir'é. Paso mi yu mes ta siña, e tin ku pensa tin bia straño. El a lanta ku papiamentu, pero tin bia e tin ku pensa na ingles pa pa papia algu na papiamentu tòg. Dus, awel dikon no bin ku edukashon kaminda ta pa años kaba rònt mundu un hende ku sali bijvoorbeeld di China bai bai biba Argentinia, e no por dominá españó, pero e ingles international school E ta e yu ta siña te kaba su skol na ingles. No, mi ta komprendé tur e diskushon, pero debe ta un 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 optie. No, no, pero un diskushon ku mester bini anto un de un hende mester tuma e desishon. Korekto. E punto ta ku e desishon te ainda no ta kai. No, pero e e problema esensial ta ku ta pretendé, wak mi no tin problema atrobe pa bo duna Hulandes nos ta ok, pero eri bo tin ku zòrg, manera nos ta pidi aki, un hende by side Ku ta komprendé tur dos bon, ami ta komprendé tur dos bon, desnoods usa mi, anto eri mi ta vertaal pa bo, o lokual ku bo no por splika na hulandes no problema, so e mucha ta komprendé, mester komprendé, una bes ku e komprendé, ta kla. Ja, duidelijk. Mi ta komprendé, mi ta komprendé henter e problemátiko, pero esei mi ke trese tòg e parti di SGB, pasobra un kaminda un hende a tuma desishon kiko ta e ter e kos na final mi ke buska drechi ta kier ta. Oyente bo ta lia. Yo si nochi ta Serapio Pop. Bon tardi. Serapio ta bai. Bon, awe toevallig mi ta lesa den Extra ku lo tin un bishita di inspectie pa e parti di calidad na SGB. Ah bon. Segun cada cinco aña nan ta haci'e. Dus esey ta un bon cos. Pero. Bo tene ki dia nan ta yega no? No, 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 no. Me dice koppel sneller mi ta tawe. Ah, no, pa ora e ta e por busca drechi lo ta traha afspraak ku nan, no besito Dice e e titulo me me lesa, mi no anochi mi tabata lesa ese articulo. Bon, bon. Mi ta kere ku tin un par di kos ku si oudercommissie ta interesa mi ta willing pa papia ku nan pa mi ta kere ma tin mas hende ku por duna konseho kon pa buska solushonnan konkreto. Nochi ta kòrda tempu ku ami ta den direktiva, semper ta tin kritika. Nos ta tambe ta tin problema ku resultadonan. I último añanan kiko nos ta hasi? Nos ta bai analisá e resultado di eksamen. Anto bai na wak esta kon e muchanan a score riba kada opgave, kada som ku nan mester a traha, kada vraagstelling ku ta tin. Paso e problema ta keda e hulandes. E hulandes lo no kambia, esei mi a boga p'e, mi a manda diferente karta, mi a papia ku minister, mi a papia ku Tweede Kamerleden ku a pasa, mi a bisa nan duna nos mas sèn pa nos hasi un trayekto pa yuda nos muchanan lokal i latino ku ta den SGB, henter SGB, no solamente Liceo, pa yuda nan hisa e nivel. Pasobra e muchanan, pa nan e hulandes ta un ver van mijn bed show. No ta un tweede taal. Ya, of no ta un, e ta un vreemde taal. No ta un tweede taal ku nan ta habla por tende hulandes. En I tin hopi aversie kontra dje. Korekto, nan tin un aversie kontra dje. Si bo tin aversie, bo ta Pero nan tin ku siña den dje si. Si, mi ta mi ta eens ku bo. Si bo tin un aversie kontra idioma, bo ta siña ku smak. Paso, por ehemplo, na skaakclub. No, Chimes tin un nieto of bisanieto, bisanieto, sorry, ta bin skaakclub. Josie su yu tambe tabata bini. Mi ta purba traina muchanan pa pensa lógiko, anto kada den kualke situashon wak kiko ta e mion kos. Pero si bo wak kon e muchanan chikitu ei ta diskutí ku otro, ta na ingles. E ingles ku for di tempu di cable nos a ripará e muchanan a bai na ingles. Anto eri den skol e E hulandes ku bo sa ku ta den skol so e ta, bo tin hinka programanan pa tantu e e e overdracht, ke men e dunamento di les, ta mas miyon posibel, pero tambe kon pa nan komprondé. e e e e e vraagstelling na examen mas mihó posibel. Pero den e esfera espontáneo dje mucha, dus espontáneo ta ora ta pafó skol, no tin ningun sosten pa hulandes. No. Nen pa na televishon, na nada. Nada. Na Kòrsou mi a biba sin bai mei na Kòrsou, anto mi tabata duna natuurkunde na Barber den examenklas mavo i wiskunde den examenklas na na Sint Martinus. Pero mi tabata gecomiteerde pa natuurkunde. Anto mi a haña e skol Sky, ku ta na Papiamentu, anto nos mester a kontrolá examen di otro. E docente ta, mi ta kontrolá, despues nos ta bai overleg. Pero ora ku Mi a bai wak un pregunta ku seka ami vraag D por ehemplo, A B C D, seka mi tur mucha hasié fout. Mi di ta yama, ta bunit, e pregunta ta bunita, bunita pregunta pero dikon e muchanan no ta mir'é i ora splika nan, nan bisa ai meneer. Pero ora mi a bai wak ku den e vertaling pa sky ku por ta esei Nan por a wòrdu favoresé nochi un idioma papiamentu tradusí tremendo. Den e tradushon ta tin nada ku por a favoresé un e mucha di Sky riba e mucha di di Barber. Anto mi a bisa señora Bomberg di departement e tempu ei di Examenbureau Kòrsou, bisa nan e kos ki ta e vertaling ta tremendo. Anto Ora ku mi tabata na SGB den mi ultimo parti di karera, mi a boga pa wak si nos por haña vertaling di e examenvragennan. Pero pa promé bo yega asina, mester bai un kar, dus mi ta kere esei ta un tarea pa e miembronan di Eilandsraad stòp di keda pleita, bai buska vertaling di examenvragen pa nos muchanan. E lo kosta algu, Pero pa yuda nos mucha caminda e por scoge su examenvraag den Papiamento of Hulandes. Anto bandi dje mi ta kere cu Josie mester bin scolnan na Ingles caminda cu e pasobra tin un gran parti mas y mas mucha ta bay den regio, mas y mas mucha ta bay den bay una. Ora e mucha caba su havo of caba su vwo e por scoge. Anto ora e yega na universidad Paso un mucha di Zuid Afrika, di Nigeria, di di otro paisnan ku no ta papia hulandes. Nan ta yega na Hulanda, nan ta haña un programa di hulandes so den e promé aña. Ta ora bo ta ondergedompeld, ora bo biba na Hulanda, bo bo ta bai pensa den e idioma. Ja, korekto. Anto pa ekonomia, pa bin bèk, ku mi eks kolega Martijn, ta keda kolega semper, E un un lokal, un antiano ta sinti kiko ta e problemanan mas lihe ku un hulandes europeo ku no ta dominá e papiamentu. Pasobra tin yen kos den ekonomia, e ekonomia ta hulandes, no ta un algemene ekonomia ku nan ta haña, ku ta ekonomia djakiban, no, ta algemene ekonomia pero ku vraagstelling, ku terminologianan hulandes. Anto mester hendenan ku ta Traduci esey. Esaki mi kier a duna como. Masha danki meneer Paul. Y si tin calke cos cu mi por yuda cune duna conseho mi ta willing. Great. Toch mi ta schaak so mi ta haci awor aki. Oke oke. Bon danki sera. Ta pesey ta pesey nochi mi tin un palabra hopi pesey mi ta bolbe bisa e no ta e no ta un un pa beledig niun hende pero ami ta bisa hendenan aki Pa ami ta emotioneel analfabeet. Pasobra e e ta bo bo no ta. Pero e problema ta Riosi cu no ta nan. E mi problema ta cu hopi bia nos ta cue e e robes. Paso ta e e policy makers, esunnan ta traha maneho, esunnan ta traha decision, a traha decision gemakshalve, floho. Pasobra manera Pop ta bisa si bo sa Ku bo ta skohe pa hulandes pa ekis motibu. Bo ta skohe pa e ta bo idioma di instrukshon na Boneiru, anto pa fasilidat bo bisa Hulanda e handle. Bo sa, bo konosé bo hendenan. Dikon bo no ta pidi sèn pa guia e muchanan pa ora bo, dus. Hopi bia e docente cu ta bini ta bini cu e miho idea pasobra ta bisa te nan a bisa cu na Boneiru ta Hulandes ta un pida Hulanda no sa dus e den su mente e ta bini keriendo cu e mucha tin suficiente nivel Hulandes pa por sigui les. Mi ta defende sin mas. Eens, eens. Ta pesey ta Pero bini. despues di tres aña cu bo ta un deskundig bo mester mira cu bo tin cu cambia bo tactica. Ta pesey bo ta deskundig. Pero e nan no ta bis'e te bo tin cu siña papiamento. Bo sa ke manera ta hasi? Despues di esaki ta bai bek. Awel, pero esaki ta Aki, anto ki bo ta kende ta ni bai bek. Pero ki bo ta haña ora? Bo ta kere bo ta haña un gusito pa bebe? Bo ta bolbe haña hulandes otro. Pero te Nos esei ta e mester otro. kambia nos Sí. mentalidat Paso di ta aserka tin e hende, kos. ta tin hende pa a tuma e puesto di meneer Frans van Effering. Sí. Anto awor ki nan Ba tuma. mira, ba mira ken a bira direktor otro be? Ku no tin, no tin, no tin Estudio. Pas pasobra nos ta sinta No after. tin estudio. Anto kon ta posibel? Bo Nos no ta tin lay back. estudio, bo ta akusá esun ku en tin tweede graad, en tin eerste graad, pero bo ta bin ku un ku no tin docen, ku por ta docente mes. Ok. Oyente, bo ta lia. Señora, no ta mi ta bisa, ta señora mes ta bisa ken tin e capacidad. Pero e ta ahí si. Ya. For di cuminsamentu di e programa, Señora bisa, cu tin conta señora so a bini? E otronan tene con nan ta bisa, nan tin miedo di represaria. Dicon? Si cu un cos ta malu, dicon boso ta laga un hende so bay sali defende? Anto boso ta para su tras ey? Anto despues cu e gana e gloria, anto kico ta pasa? Bosonan ta bati su cabes manda den. Esai ta nos bonerianonan. Dicon ta señora so a bini reclama we? Mi ke tene un contesta di señora of di di cualkier di e mayornan. Yama boso bisa si ta berdad e señora ta papia si of no. Mucha danki. Ta p'esei mi a duna e oportunidat, mi a bisa un bia mas, ku por pasa na FBW ku ta pegá ku koimaninan, e oudersnan ku ta sinti ku nan tin miedu di represaia pa nan yu. Mi ta komprendé su Boneiru ta chikitu, ta un middelbare school tin, nan a logra pa nan yu yega te einan. Mi ta komprendé, mi ta komprendé e situashon, pero awoki ta bosnan Oportunidat pa benta bosnan firma riba e karta, pasobra mas tantu firma tin, mas mi ta demostrando ku bos bosnan mi ta bosnan ta usa mi komo bosnan bos, mi ta willing. Pero awor ki dis e firma mi tin mester. Pa pone forsa, Pa mi pone forsa, pa mi kaba demostrá tur sobrá ku ta lokual ku ta pasando aki nan. Dus si bo no haña no, Si mi no, e si. impreshon ta Ta kuminsá. keda ku ta ami so tin e problema. Korekto. Dus, p'esei, p'esei mi ta bin radio di dos biaha, e promé biaha nan no verwagt ku mi a bini ku ta tin tantu kos asina aki, anto in the meantime mi ta kere mas ouders ta tendiendo e problemanan, boso oportunidat t'ei. Pasa na FBW, Nos tin un Facebook page tambe ku yama Mayornan Preokupá. Ke mende e ta mayor, papiamentu ta straño pero e no ta preokupá. Pasobra preokupá ta di un otro, pero e ta prekupá. Sí, mayornan prekupá. Anto ei riba nos tin esun ku ke pone laga comments di kiko problemanan tin ku kosnan, pero tambe nos tin un Pagina? Ah, un Gmail? Si. Un Gmail. Si mi a mand'é pa señor Nochi tambe mi ta kòrda un kosa. Pero kualke kos, si bosnan ke sa kon pa yega na manda un mail anónimo pa nos ku e problemanan ku bosnan tin, nos ta zòrg pa yega serka ouderraad, anto ya e kaminda ta bira mas chikitu ku por ta bo bo ta bai serka ouderraad, so tur hende sa ken ta ouderraad, wèl bin via nos. Nos ta gefe pa e bromemador, paso importante ta kese ka ken e yega. Importante ta ke ta wordo opgelost pa tur hende. Pa tur hende tin e mesun oportunidad pa nan yunan tambe bai dilanti ku no ta trata di nivo. Paso nan ta papiando di nivo, no ta ta un tal bariere e ta. No ta un nivo. E nivo muchanan tin nan nivo, pero e tal bariere ta pone so si bo kue E mesun un docen Barbara Sol aki, mand'é China bai duna les, nan ta consider'é como esun di pió cu tin pasobra e no ta comprendé chines. Anto no ta pasa, no ta pasobra su nivo ta bou, ta pasobra ta idioma e no ta comprendé. No comprendé. No, mi ta, mi ta shen shen cu bo, pero bo sa hay un bonita oferta di un No, ex mi director, ta pulaga. señor Serapio Pop, Sigur. cu a splica bo sa, y loke el a bisa bo sa hay. Amo bira meneer di skol na seis ocho. Ta 56 aña pasá. Mi a duna lès na buurtcentrum na Kòrsou. Loke el a bisa bo sa a sosodé ku un hòmber di 71 aña. Nan a kit'é fei skol pasobra den vierde klas, pasobra e ta por hulandes. So e problema ta awo, ta semper e problema aki. Bon, na èksamen tabata tin un inspektor, nos a pas'é e èksamen na hulandes promé. El a struip. Pa malu nos a hasié, pasobra e ta sa tambe nos ta hasié. Pa nos a pidi e inspektor pa pasa e mesun èksamen na papiamentu. Mesun examen, ident identico. E inspector a duna oportunidad, e homber a slaag. Cu 71 aña, el a haya su algemeen ontwikkeling diploma, el a bay avond LTS, UTS, cu casi 80 aña, el a bira, el a slaag, el a bira riba MTS niveau den bouwkunde. Pero el a kita school cu cuatro, vierde klas. Osea, no ta por a bay Hulandes. Loke bo acaba di bisa ora ei, no pasobra e ta bobo, pero pasobra e ta sa idioma. Tal bariera. Anto, ta p'esei mi ta bin bek Pero awor, awor ta bin atrobe. Bo sa, abo sa, ami sa, papa acaba di explik'é. Awor e pregunta grandi ta, nos tin autoridadnan cu ta gobierno, eilandstraat, di inspectie, si nan tambe ta mira dicon nan no ta tuma e decision na fabor di e muchanan. Korekto, anto ta p'esei ku mi ta sigui, mi ta bisa nan mi no ta geef op nunka mas, mi no ta, mientras tanto mi no logra mi meta, òf mientras tanto mi yu ta na e skol ei, mi ta keda bringa no pa e so, pa tur e muchanan. Dikon? Pasobra mi ta keda mira, mi ta keda kere den nos mesun hendenan, na nos manera meneer Pop tabata ta, mi ke un meneer Pop atrobe sintá einanan. Paso e poko e Por komprondé e doló di e hendenan akinan. E señora, señora Barbara Sol sinta, e por keda dies aña aki riba, e no ta bai komprondé pasobra e no a lanta den e e sistema, anto e no ta, e e ta keda para riba. Mientras tanto, manera bo di hendenan ta steun'e, e ta sigui perhudiká nos. Anto te unda nos ta yega ku nos muchanan e ora? Tur hende ta, bo ta haña un lag e ora den socia, den, den so, den sosial ku Supuestamente tin laag niveau, pero cu por ta hendenan cu ta ta minister president anto cu kennis pa dirigi un pais, pero basi nan criminal, anto caminda nan ta por ta tin otro oportunidad. Ba bole adverti. E bos a bole zona den desierto. Ojalá nan scuché. Forsa na aba, forsa na oude raad caminda e nan tambe ta haciendo nan trabao. Bosan uni forsa anto Tin oferta riba mesa, hasi uso di dje. Sigur, sigur. Shownan, te mañan. Tin oyente den línea? Ok, oyente. Ama ke ta pa sera, bo yama. Oyente, bo ta ei? Oyente. Ah, si, oyente ki tin net sinku minuut a warda. Ja, despensa. Nochi bon tardi, bon tardi of bon dia mi ta kere. Aki ta bon nochi, pero bon dia. Mi kier a. Trece algo dilanti no, loke ke señor aki ta trece un bia pa bini den programa no a papia over di dje. Mi ta kere ku e asunto di hulandes aki loke ku segun mi otro hende lo por sigui opina loke ku ta importante ta tin ku bai trata hulandes komo vreemde taal meskos ku ta duna ingles, hulandes. Ingles i spañó, trata hulandes komo vreemde taal. Duna e muchanan den nan moedertaal enseñansa fo'i ora ku no sali fo'i ku no yega porta skol, ora ku sea ta zesde klas kuinsa ku un introduksie di vreemde taal. Ami ora mi ta na lagere skol ska e frou Juana nan ei no ta e shete dos nei no mi a haña Engels un tiki den zesde klas ba ful'é ora mi a yega Scholengemeenschap, e ora ei bo a cuminsa haña e Engels cu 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 Spans ke seña. Pero kico ta pasa? Nos generacionnan, nos a bin cu ap oog zeik meer voet. Ami a bin studia na Hulanda ora mi yega cu hopi dolor di cabes pero mi a logra pasa mi propedeuse den un aña, mi a logra bay drenta mi hbo pero ta ken ta bisa ke coy ta facil? E no ta facil pasobra bo tin un plan bo dilanti, bo tin un determinacion bo ta bay. Pero nos generacionnan a cambia tambe, no ta e generacion di antes tin asina tanto afleiding y nos muchanan tin otro focus awor aki, pero no ta bay p'e focus, ta bay pa cu durante añanan e e resultadonan cu ta wordo. wòrdu ku ta sali for skol ta un indikashon ku nos muchanan ta wòrdu tene abou. Nan no ta ku nos muchanan no ta inteligente. Manera señora Thielman ta bisa, e taal barrière nos ta keda bati riba dje. Dikon no duna e mucha e enseñansa for di middelbare school tambe den papiamentu laga e kies taal komo vreemd, Hulandes, Engels, Spans, whatever, si e tin taal afiniteit, e skohe esei pa e skohe talenan. Mira kon nos muchanan, nos hopi di nos, awe nos tin direktor na e banko manera Judy Diaz nanki, ku sorry mi ta menshoná su nòmber, pero nos tur a bai skol huntu. Muchanan ke kaba skol, sin haña nunka lès na ingles, bai studia na Merka. Huh? Orvalin Saleh, kaba studia, bai Merka, sin haña Engels ni den buki ni den nada. Ja, Mi, duidelijk. nan, gewoon komo vreemde taal, anto laga e mucha skohe, e ta bai studia na spañó, na ingles o na hulandes, paso pa sa algu ta importante ku bo mester por, e mucha mester tin konosementu, dus e mester haña e konosementu den su idioma, anto e bai machiké p'e pone den otro idioma ora ku e ta bai opleiding. Aki na Hulanda mi yu ta studiando awoki, mesun problema ku e VMBO ku su tal manka p'e drenta un mbo opleiding akinan, e mesun mankament. Bo tambe. No, no, bo tin rason, Shaira. Shaira, bo, loke bo ta bisa, bo ta konfirmá loke sientífikonan tur a bisa, pero aparentemente e decision makersnan no ke tuma e desishon. Entonces, e den nos problema ta. Nos problema ta ku no ku nos no sa, problema ta ku nos no ta tuma e desishon. Shownan, Shaira, danki, nos a pasa ora, nos a bisa te mañan, ku Dios ke. Mañan ta otro liber, Shaira por yama duna un tiki mas di su pensamentu. Te mañan, ku Dios ke. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. No lubida cu loke bo siña nunca, nunca otro por kita. Ami ta siña, abo ta siña y huntu nos ta cana bay dilanti.